أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Лераме бусулба нах, лераме бусулба вежарий, йижарий, тахана вай дийцар хьехам хир бу, иншааллаху таала, في علو الهمة في الغيرة, лакхара болу кхетам хилар эмгараллехьара. Эмгараллехьара, оьрсийн маттахь аьлча, кхета цхьа векас ма, ревность боху ду иза. Ревность, вай маттахь аьлча, вайнехан маттахь эмгаралла олу цунах. Ревность, эмгаралла адамехь хила езаш ю я яц? Тахана дукха даьржина хаттарш ду, тӀаккха дийцарехь, нах хеттарехь, тӀаккха и эмгаралла мегаш ду я дац, и ревность, и хӀун ду динехь, муха ду цунах лаьцна хьахийна, я хила езаш ю иза, я яц иза, цунах доцца-доцца олуш, хӀорш шен-шен декъехь дийца хьовсур ду вай, иншааллаху таала. Лераме бусулба нах, шуна хуучунна хаийла, и эмгаралла бохуш долу хӀума стагехь, ревность бохуш долу хӀума стагехь хила дезаш ду. И ца хилар адама, цуьнан ийман гӀелдалар, адамалла дӀаялар ду цуьнгахь. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала кху дуьнен чохь мел кхоьллина долуш долу шен халкъашна юкъахь, акхарош хила иза, адамаш доцурш, кхийолу массо а акхаро, хӀора шен-шен декъехь, текхаш ерш хила уьш, шина кога тӀехь хила, беа кога тӀехь хила, массо а акхарочунна Дала шен фитратехь чудиллина ду и эмгаралла, ревность хилар. Цхьа хӀума йоцург. Хьакхарчий а, оцу хьакхарчех тера берш а боцурш. Хьакхарчий ю цхьа эмгаралла доцуш, цхьа ревность доцуш. Хьакхарчий хуьлу, оцу хьакхарчех шайн амал, дахар тардина болу нах, адамий хуьлу. Яъни адамаш шайн фитратехь Дала эмгаралла долуш, ревность долуш кхоьллина ду, амма стагера и эмгаралла дӀадаьллехь, шуна хаийла, иза оцу хьакхалле вирзина. ХӀунда аьлча хьакхарчашна АллахӀа ша мел кхоьллина халкъашна юкъахь хӀора са долчу хӀуманна эмгаралла, ревность юкъайиллина, амма хьакхарчий йоцуш. Амма шегара эмгаралла дӀа а даьлла волуш волу стаг, шуна хаийла, и стаг хьакхалле вирзина. Хьакхалла ду цуьнгахь. ХӀунда аьлча хьакхарчий сибате ваьлла хьакха бен ма яц эмгаралла доцуш. Муьлхха йолу олхазарийн хьоле хьо хьаьжча, бун чохь наьно кхин бӀаьнна чу еача летий, цӀешаза вовшах лета уьш, москал елахь, бад елахь, хи чуьра чӀара балахь, муьлхха хӀума елахь а, шен йолуш йолчу хӀуманна, шен долахь йолчу хӀуманна хӀума тӀегӀертича, эмгаралла шен гучудоккху акхароша, адамаша, бусулбачу нахехь къаьсттина хила дезаш долуш долу хӀума ду иза эмгаралла. Яъни и ревность. Цунах тахана и эмгаралла дӀадаккха гӀерташ адамий, жуьгташа, Делан неӀалт хилла царна. Оцу керста наха юкъа а ца доккхуш, лела а ца деш хӀума дац, дийнахь а, буьйсанна а эмгаралла дӀадаккха гӀерташ адамашна юкъа. Яъни цаьргахь долуш долу ревность дӀаяккха гӀерташ. Ревность хӀун ю? Ревность цуьнан шен декъехь дагардийр ду вай. Далла езаш ерг ю, хила езаш адамехь. Далла ца езаш, Делан оьгӀазвоьдуш йолу ревность ю. Уьш шен-шен декъехь билгалъйийр ю вай. Шуна хаийла, хӀай лераме бусулба нах, и эмгаралла хӀора шен-шен декъе доссо дезаш ду. И эмгараллах лаьцна цхьаболчара дийцина, керста наха, масала, Ӏилманчаш бу бохуш болу, сийсазъеш дийцина и эмгаралла цхьаболчара. Хьераваьлла стеган амал ю иза аьлла цхьаболчу Ӏилманчаша. ТӀаккха сонтане хӀума ду иза бохуш, бес-бесара, хӀокху дуьнен чохь буьйханиг даржо мел лууш болу Ӏилманчаша иштта къамел дина оцу эмгараллах лаьцна. Эмгаралла екъа еза шен-шен декъехь, сийсаз ерг ю Далла ца езаш. Далла езаш ерг бусулба динехь, бусулба стагехь хила езаш йолу эмгаралла ю. Масалан, Стагехьа эмгаралла шен хӀусамнана, шен доьзал ларбарехь хила езаш ю. И хӀун эмгаралла? Масала, шен доьзална, шен зудчунна, кхидолчу кхел арахьа болчу наха, цаьргара хӀума шен зудах ца хьакхадалийта, шен доьзалх ца хьакхадалийта, шен и хӀума хилийта, эмгаралла иза ду. Амма и эмгаралла хӀун ду аьлча, хьалеме бусулба нах, иза бусулба стагехь хӀора шен-шен декъехь хила дезаш эмгаралла ду, Делан хьокъехь. АллахӀан хьокъехь хила дезаш ду, хӀунда аьлча Делан сифаташха цхьа сифат ду гӀайрат бохуш долу, яъни и эмгаралла. Иза шен хьолехь хьадуьйцур ду вай. АллахӀ Дала аьлла шен Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалам, вуьйцучу меттехь: «ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق», сурат Сод чохь. Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалам, хиллера говраш чӀогӀа дукха езаш. Иштта чӀогӀа дукха езар ву, машгӀул вира иза, яъни чу вуьйлира иза, цаьрга хьежарехь базар вахана, оцу говрашка хьоьжуш, цаьрга хьоьжуш, шен дийнахь дан дезаш долу фарз, шен ламаз дисира цуьнан цаьрга хьоьжучохь, малх дӀа а тевжина. ТӀаккха Дела шен дуьхьа эмгаралла лецира цо цаьрца. Яъни, оцу говраша эмкалш бахьанехь шен ламаз тӀаьхьа дисарна, Дела шен дуьхьа оьгӀаз вахана, Делан дуьхьа оьгӀаз вахар иза ма ю эмгаралла, гӀайрат ма ю, даг чохь хийцавалар ду иза. ОьгӀаз вахана, волавелира иза, шен Делаца юхачу юкъаметтигана, оцара ша машгӀул варна, ша дӀахьовзаварна, оцу ламазах хьаялийра шен говраш уьш аьлла, хьаялийна эмкалш, говраш, царна урс хьоькхуш уьш яйира цо. Яъни, АллахӀаца йолчу гӀайратан дара. ХӀунда АллахӀ шена дукха везарна, и Дала дукха везар, цунна шен хеннахь ша дан дезаш долу Ӏибадат дӀахьовзийнера цхьана заман чохь, цхьана вакътангахь, цхьана хан чохь. Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен и ламаз ханна уьш бахьана долуш, царна машгӀул хилла ша дӀахьевзина аьлла, оьгӀаз вахана, Делаца йолу гӀайратна, яъни АллахӀан динца шен чӀогӀа хиларна, цо урс хьоькхуш и говраш, и эмкалш яйира. ХӀара гӀайрат хӀун ю аьлча, дегӀан адамо шен даьхни тӀехь, шен сий тӀехь, шена дукха езаш йолу хӀума, и дӀадаларх кхерар, и дӀадаларх ларвалар, и ду и ревность бохуш долу. Тахана вайнахана юккъера къаьсттина дукха хьолахь ладегӀчи, ирча мел хезаш долу хӀуманашка хьо ладегӀа воьлчи, и гӀайрат дукха нахера дӀаяьлла карайо, и ревность. Шен зуда метташ дӀаяхчи бала ца хуьлу, ДогӀу мах беш, базаршкахула дийнахь, буса лелаш хилчи, яъни цхьа мах-м, цхьа болх-м ца лелийча ца болу эр ду вай. Делахь белхан шен некъ бу, тӀаккха денош, буьйсанаш дохуш, мехкашкахула лелаш, кхин-кхин а хилчи, даг чохь цуьнан гӀайраташ дӀайолу адамийн. Стаг ша лело дезаш долу хӀума зударша леладо, тӀаккха и зударий шен чуьра ара а бевлла, гӀала юккъехула лелчи, уьш паркашкахула лелчи, уьш миччахь лелчи а, тӀаккха уьш мел чӀогӀа кечбелла арабевлча бен ца хетахь, иза цуьнан даг чуьра гӀайрат дӀаялар ю. Бусулба стеган сифат дӀадалар ду иза, АллахӀа кхоьллина долуш долу шен фитратехь шена чудиллина долчу хӀуманех шен цхьа куц амалх эшадар ду иза. ХӀунда Дала ша хьан мел кхоьллина йолу шен халкъана хьакхайкхочунна и долуш дара чудиллина, хьакхарчашкахь и дац, хьакхарчех тарвеллачаьргахь дац иза. Изанна адамо шен и сифат, и куц шегара дӀадаьккхича, ревность куц шегара дӀадаьлча, адам хьанах тарло? Хьакхарчех тарло. ТӀаккха товш дуй бусулба стагана ша хьакхарчех тарвар? Шена дукха дезаш долу шен даьхни, хӀора стаг шен даьхни дукха дезаш ма ву, оцу даьхни тӀе летий стаг ву вай, тӀаккха шу къовсий лулахо а ву, тӀаккха гергара стагца шу къуьйсур ву, метр къуьйсуш вешица а девнаш догӀу, деца а девнаш догӀу нах. Иза оцу хӀуманна тӀехь, латта къовсар тӀехь, ахча къовсар тӀехь гӀайрат дӀа ца йолу вай, уггар лакхара дарже ю. Амма гӀайрат оцу хӀуманашкахь хила езаш яц дуьне къийсар. Оцо хьагӀ гучуйоккху. ГӀайрат шен сий, шен даьхни, шен доьзал ларбарехь. Царна тӀе хӀума ца даийта. Иштта сийлахь хир йолуш йоккха меттиг ю иза бусулба стеган даг чохь, и ревность, гӀайрат. Иза стаг цхьа гӀайгӀане хилар бохург ду, и гӀайрат бохург, яъни шен зудчуьнца цхьана арахьара стаго къамел дичи, я шен зуда нахана елавелча цхьана нахе къамел дан вахьа хиъчи, иза стаг дог хьедеш, шега йолуш йолу тидам кхечуьнга дӀахьовзийча, шена дукха дезаш долчу хӀумано шен тидам кхечуьнга дӀахьовзийча, и хӀума цунна ца деза далар цунах гӀайрат олу. Яъни, и гӀайрат хьаьнгахь хила еза? Шен доьзалца, шен хӀусамненаца, шен сийца а хила еза. Уггар хьалха шен динца хила еза гӀайрат. Стага шен динах хьакхалуш долчу хӀуманна АллахӀан динах, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах хьакхалуш долчу хӀуманца чӀогӀа эмгаралла долуш хила везаш ву бусулба стаг. Бакъдолуш ша бусулба стаг чӀогӀа эмгаралла долуш хила везаш ву динца хьакхалуш долчу хӀуманна. Яъни, АллахӀан динан цхьаъ тӀехваьллехь, Делан динан доцург дуьйцуш цхьаъ велахь, АллахӀан ницкъ дӀасакхуьйсуш, тахана хьо телевизор чу хьаьжчи, хьо тахана сайт чу ваьлчи, хьо тахана мича ваьлчи, цхьаболу нах бу хьуна охьа а ховший, АллахӀан доцург дуьйцуш, АллахӀан тӀехь доцург дуьйцуш, боьха шайн меттанаш хьадаьстина, дӀовш Ӏенош кху дуьнен чу бусулбачу нахана юкъахь фитнаш даржош. Цара олу, цхьа дика стаг валахь, я цхьа вевзаш шайн нахана гӀараваьлла стаг валахь, и Делан дарже хьалаваккха гӀерташ, и вуьйцуш, цуьнан амал юьйцуш, Делан ницкъ цуьнца декъа а боькъуш, АллахӀан ницкъаш дӀасахьа а луш. Цунна дешна велахь стаг, я Ӏилманца валахь, я Делан дин дезаш стаг валахь, цуьнгахь хила ма еза цхьа кӀеззиг хилла, шен даг чохь гӀайрат хила еза цунна. Ца дезар хила деза цо деш долу къамел. ХӀунда аьлча АллахӀан тӀе доцург дуьйцучу хенахь хьан даг чохь ревность, эмгаралла хьан меттах долуш дацахь, иза хӀун до хьан эмгараллах? Бусулба стага уггар хьалха шен динца эмгаралла, шен динах хьакхалуш долчу хӀумангахь эмгаралла долуш хила веза. Далла тӀехь доцург дийцчи, дог меттах хьовш хила ма веза стаг. ДӀаолуш, лаххарчу барамехь маттаца дӀаала ма деза. Ницкъ болчо ницкъаца сацо деза, маттаца дӀаалалуш волчо маттаца сацо деза зулам, тӀаккха кхин цхьа а ницкъ боцуш валахь, шен дог чохь и ца деза дезаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла долуш долу хӀума, сийсаз долуш долу, зуламе долуш долу хӀума аша сацадойла, шайн ницкъ болчо куьйгаца, шен ницкъ болчо маттаца, тӀаьххьарлера уггар лахарниг даг чохь ца дезар ду шуна. Иза дӀадаьлча-м, ийман дӀадолу, гӀайрат дӀайолу нехан. Адамийн дегнаш чуьра гӀайрат а, и сифат дӀадолу, ийман дӀадолу. Ницкъ бала куьйгаца сацаде бохург ду Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайгахь куьйгалла, урхалла, ницкъ, пачхьалкх йолчу нахе бохуш ду иза АллахӀ Дала. Шегахь куьйга, урхалла нахана тӀехь шена Дала дӀаделла болчаьрга, цаьрга бохуш ду Дала шайн куьйга сацаде зулам. ШолгӀаниг маттаца сацаде аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалам. И бохург ду, Ӏилма девзаш, дин девзаш, нахана юкъахь маслаӀате хӀун ду хууш, наха ша аьлларг деш стаг валахь, цо и дӀаалар ду. Наха деш, нахана юкъахь даьржаш долу фитна, зулам сацадар. Маттаца аьлчи, наха ладугӀуш валахь, аьлча саца ма мега. Ахь и дӀа а ца аьллехь, маттаца дӀаала хьакъ долчара, Ӏилма долчара, дин Ӏамочара и дӀа ца аьллехь, АллахӀана хьалха уьш бу хьакъ. Куьйгаца сацо хьакъ болчара цара ца сацийнехь, уьш бу АллахӀана хьалха хотӀе хуьлуш. Даг чохь ца дезар Ӏавамман, общий болу нах бу, даг чохь ца деза дезаш. ХӀунда аьлча цаьргахь урхалла дар, куьйгалла дац дукхах болчаьргахь. ТӀаккха массара а аьлларг деш ца хуьлу ша верг, цунна шен даг чохь ца деза дезаш ду. Иза а цуьнан даг чуьра дӀадаьллехь, тӀаккха шуна хаийла, Ӏазапана хьакъ хир ду и нах, адам. ХӀунда аьлча цуьнан ийман уггар лахарчу барам тӀера дӀадаьлла, гӀайрат бохуш долу хӀума, гӀайрат. И хӀун яра? Ревность. Иза дӀаяьлла цуьнгара. Хьалераме бусулба нах, и гӀайрат хӀора адамехь, адамийн даг чохь хила езаш хӀума ю иза, адамийн сифат ду и, Дала схьа мел кхоьллина долу шен махлукъаташна делла сифат ду иза. Масане хӀокху бӀешераш, тӀаьххьарлера бӀешер чохь керста нах массо а некъа тӀехь адамийн дегнаш чуьра и гӀайрат дӀаяккха а бевлла, хӀунда аьлча АллахӀ даг чохь волуш болчу нехан гӀайрат хир ма ю, Дала шен фитратехь адаман чу диллина йолу амалех ма ду и гӀайрат хилар, и даг чуьра дӀаяккха гӀерташ, цара юкъа ца йоккхуш, коммунизм, дарвинизм ва сионизм, хӀокху дуьненна мел йолу хӀума оцу тӀехь къахьоьгуш хилла бу, нехан дегнаш чуьра гӀайрат дӀаяккхархьама. Тахана и болх сецна бац. Цхьанне телевидени чохь, хӀора стеган шен-шен чохь ю и телевизор. Оцо дийнахь а, буса а хьадуьйцуш ду, и гӀайрат дӀайоккхуш долу хӀума. И гӀайрат дӀайоккхуш долу хӀума бай, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дан а ма дац цу чохь. Дийнахь, буьйсанна адамийн дегнаш чуьра гӀайрат дӀаяккхар бай, кхин Ӏалашо яа ма яц оцу керста нехан жуьгтийн. Делан неӀалт хилла и мел лелочарна. АллахӀ Дала шен Къуръан чохь ма аьлла, бусулбачу нахана юккъехь, Дела цхьаъ веш болчу нахана юккъехь, АллахӀ цхьаъ веш болчу нахана юккъехь вон долуш долу хӀума даржо лууш берш. Даржош берш дуьйцучохь дац, АллахӀ Дала лууш берш аьлла. Бусулбачу нахана юкъахь вон дерг даржо лууш берш дуьнен чохь, эхартахь шозза Ӏазап дийр ма ду шаьш царна. Дуьнен чохь дийр долуш ду, эхартахь дийр долуш ду Ӏазап. Яъни бусулба нахана юкъахь вон хӀума даржош берш, хир уьш керста нах, хир уьш бусулба нах, хир уьш мунафикъаш, бусулба нахана юкъахь вон хӀума даржо лууш мел верг Дала дуьнен чохь цкъа сийсаз вийр ву, Ӏазап лур ду, эхартахь муха лехар ду царна Ӏазап. ХӀунда бусулба нахана юкъахь вон хӀума даржо лаар муьлхарш ду? Уггар хьалхарниг зинаш даржадар, маларш даржадар, тӀаккха наркотикаш яржар, и вон мел долу адамашна юкъахь хӀума даржадар лууш болу нах цхьаьна АллахӀ Дала дуьнен чохь, эхартахь Ӏазап лур долуш ду. Тахана вай тӀехула хийца гӀертарх, дага чохь хийца ца ло вайга. Адам, ахь тӀехулара хийца хьо мел гӀиртий, ахь цхьа чӀогӀа лаьттах тоьхна буьрка санна юхане чӀогӀа лекха ирх йогӀур бен, цунна хӀумма а ца хуьлу. Хьо и хӀума тӀехула дӀадаккха гӀерташ, чухула дуьйна дӀадаккха дезаш ду, шен бухехь дуьйна. Вай маларш хьаэцна шишанаш дохийча гӀуллакх хир дарий? Дацара церан дегнаш чохь вай ца дохийча. Адамаш довзийта шайн дин. Амма цхьа нах вахьа а хевшина, дийнахь буьйсанна телевизор чу хир иза, сайт чу хир иза. Цхьацца адам хестош, цхьацца нах хестош, хьаькам верг хестош, ахча дукха дерг хестош, дуьне шайга дӀаделларг хестош, вай охьахевшича, АллахӀ хьехо хан ца тоьу, дӀа хӀун боьлху нах тӀе? Дела хьахо, Делан дин дийца маьждиг чу даьхкича, оцу маьждиг чохь хеза вайна бес-бесара маьждигаш чохь охьа а хевшина, АллахӀ хьахо чу дахана долуш долу маьждиг, хӀунда аьлча масжид ма ду иза. Шен чохь сужуд деш, АллахӀ воцург кхин цхьаъ ца хьахо гулделла ду вай. Оцу маьждиг чохь Дела воцург вай хьехо ма дуьйладеллинехь, вай хаийла вешан дегнаш чуьра гӀайрат дӀаяьллий. АллахӀ кхоьллина лайш хестош, ша массо а кхоьллина волуш волу, оцу хӀора нахана рицкъа белла волуш волу АллахӀ вай вицвинехь хаийла, оцу дегнаш чуьра гӀайрат дӀаяьллий, гӀайрат дӀаяьлчи, хьенан амале доьрзу элира вай, хьакхарчи цаьрга таро еш. АллахӀ Дала лардойла вай вочу хӀуманах. Хьалераме бусулба нах, АллахӀ Дела хьахо везачу меттехь Деле а воцуш кхин хьехош хилча, тӀаккха а хила еза вай даг чохь гӀайрат, хийцадалар, ца лаар. Дела хьахо гулделлий вай, АллахӀ хьехо ма веза вай. АллахӀан Ӏибадат дан гулделлий, Ӏибадат дан деза вай, ша волчохь хир иза, арахь хир иза. Сахьихьул Бухари чохь, Муслим чохь деана иза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, малх лаьттачу дийнахь, цхьана дийнахь, фи хутбатил кусуф, малх лацар дийнахь ара а ваьлла хутба дийшира цо, элира: «والله يا أمة محمد، ما أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته». Аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехам бан волуьра малх лаьттачу хенахь ара а ваьлла. «والله», аьлла дуй бен элчано, «يا أمة محمد», хӀай Мухьаммад уммат, яъни бусулба нах, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатца тӀаьхьа долуш долу хӀай бусулба нах, кхайкхира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «ما أحد أغير من الله», АллахӀал чӀогӀа эмгаралла долуш цхьа а ма вац. Яъни АллахӀ санна эмгаралла долуш цхьа а ма вац, элира, АллахӀ лайно, АллахӀ лай йолуш йолу зудчо зина дарал. Яъни АллахӀ лайно зина бохург ду. Адамо, стаго зина дечу хенахь АллахӀан чӀогӀа ца деза иза. Ревность ю АллахӀан. АллахӀан лай йолуш йолу зудчо зина дечу хенахь АллахӀан чӀогӀа ца дезаш долу хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, АллахӀал гӀайрат чӀогӀа долуш ван ма вац цхьа а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, малх лаьттачу хенахь, Ӏеламчу наха боху, и хӀунда дийцина цо? Малх лаьтта нур дӀадаьлла, арахь, хьакхетта малх болуш сийлачу арахь, лап аьлла, малх лаца а, дерриг дуьнен чуьра нур дӀадайна, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьа а веана хутба доьшуш ву, АллахӀ гӀайрат йолуш ву, АллахӀ ву ревнивый боху, делахь Делаца там ма бу. Вай я дийца дезаш дац, АллахӀ ревнивый муха хуьлу, иштта хуьлу, вуьшта хуьлу, вай ревность царний. АллахӀ вай царний цхьанний хӀуманца вустуш вац. «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀах тера цхьа а хӀума дац, хезаш, гуш ву иза. Делахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьан боху, АллахӀ гӀайрат долуш ву, АллахӀ эмгаралла долуш ву. И вайга хьан бахахь, изанна вай я теша деза цуьнца ийман диллина. КхидӀа вай бала бац, муха дуй, мичахь АллахӀца долу сифаташ, «كما يليق بجلاله». Делаца там ма бу ду. АллахӀца там ма бу, цуьнца иман диллина, и ма-дарра Ӏаддуьту вай. Яъни, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, малх лаьттачу хенахь и дийцар хьикмат хӀун ду боху баккхий Ӏеламчу наха. Ӏеламнаха боху дера ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, малх лаьттачу хенахь, адамашна хӀунда дийцира цу хьехамехь? Нах хьагулбелла бара, бусалба нах ладугӀуш бара Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехаме, хутбе. Лаьтта-лаьтташ малх бара, адамашка боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: АллахӀа шегахь гӀайрат долуш ву, яъни эмгаралла долуш ву, адамо, стаго зина дечу хенахь, зудчо зина дечу хенахь боху. И хӀунда дуьйцуш ду малх лаьттачу хенахь? Дера дуьйцу, малх лаьттачу хенахь адамна хаа ма лой, кхоччуш адамна хаадала йиш йолуш дерг хӀун ду? Дуьнен чохь малх болчу хенахь сирла хуьлий хаьа вайна, и малх дӀабаьлча кхоьлина хуьлу, бодане хуьлий хаьа вайна. Дегнаш чохь а, хӀора стеган даг чу хьаьжча, цу чохь бода маца хуьлу, сирла маца хуьлу, и ма ца хаьа цхьанне. Цу тӀе Ӏиттаделла а дац адамаш хӀинца. ХӀунда аьлча адамийн даг чохь бода бу бац, адамийн дегнаш чохь нур ду дац муха хаьа? Вай до хьалатош болу чиркх санна и серло ма яц даг чохь хуьлуш. Вай кийрахь долуш долу Ӏалам, внутренний мир аьлча. Доккха Ӏалам ма ду, ойланаш ю цу кийрахь, даг чохь дуккха ойланаш ю, вай коьрта чохь дуккха лаьтташ хӀума ду, иза нуре ду, я бодане ду, муха хуур ду? Арахь болу малх дӀабаьлча, вай кхетам муха хуьлу? Бодане хуьлий, нур дӀадаьлча, сингаттаме хуьлий хаьа вайна, оцу кепара даг чохь долуш долу хӀума сингаттаме, нуре, нур дӀа а долий, сингаттаме хуьлу, маца стаг и зина лелош хилча, зуда и зина лелош хилча. АллахӀ цунна оьгӀаз вахана хуьлу, яъни АллахӀ гӀайрат йолуш ву. АллахӀан сифаташах сифат ду иза эмгаралла. Делан сифаташах сифат хилча, цуьнца там ма бу. АллахӀ Далла ца дезаш хӀума ду, цундела Дала цу тӀехь бекхам хуьлуьйту. Цуьнан тоба а дина юхавирзина воцчун. Тоба а дина юхаваьлла воцчун. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кепара хьехамехь и Дала дара чӀогӀа дуккха хир долуш долчу хьекъалех хӀума ду иза, доккхачу хьикматах хӀума ду иза. БӀаьрса вай охьахьаждар даг чохь нур деш ма дай. Ахь бӀаьрса хьайн охьахьажийча нахана тӀаьхьа ца хьежош, нехан зударшка ца хьоьжуш, вон долчу, хьарам долчунга ца хьоьжуш, ахь хьайн ши бӀаьрг нахана тӀехбаларх ларбичи, нехан гӀайрат тидам бина, нехан стаг ву-кх со санна шен зудчуьнга хьажа ца лууш аьлла, хьо нехан зударшка ца хьежчи, нехан да хир ву-кх со сайн йоӀе санна нах вон бӀаьргашца, хаинатул аӀюн олу цунах, бӀаьрг ямартлонца ца хьожуча, вон хӀума цуьнца лаарца ца хьожуча, догӀу стаганна ца лаьа-кх. Цунна муха ца лаьа шен зудчуьнга хьажа? Иштта суна а ца лаьа-кх аьлла, хьайн даг чу нур дохьуш долу хӀума ду бӀаьрса охьахьаждар. Некъа тӀехь воьдучу хенахь, хьайн чуьра хӀусамнана елахь, йиша елахь, тӀаккха нана елахь, ден йиша елахь, хьайн урхалла дерш, хьайн куьйга кӀелахь болу зударшка хаза аьлла, куьйга кӀелахь балахь дов дина, тоьхна, Ӏоьттина, цуьнга шех духа деза хьижаб дохийтина, и дӀакъовлаеллийта хьуна тӀехь ма ду, хьо да велахь, хьо нана елахь. ХӀунда аьлча хьан даг чохь хила езаш ма ю и гӀайрат. Нах хьайна тӀех ца бовлийта, хьайн зудчунна эрна бегаш, забарш ца яйта нахе. Иза хьо тоьлла ю, кечъелла ю, сан зуда араяьлча хӀума дац, нах цуьнга бегаш бичи, уьш тӀехбовлучо мохь бичи, шок йичи, сигнал йичи, вай, маьхьарий хьекхчи. Хьуна хӀума ца хетий, иза хьан даг чуьра гӀайрат дӀаяьлла, тӀаккха хьо тарвелла хьакхарчех. Хьакха хилла хьох. Нагахь санна оцу амале хьо вирзинехь. Хьуна хьайн зуда мича яхчи, доьзал мича бахчи, бен ца хеташ валахь, хьуна хаийла хьайга амалал йоьссий, хьакхаллий. АллахӀа хьо кхуллучу хенахь фитратехь хьуна чу диллина ма дара и гӀайрат хилар. Ахь айхьа Ӏеса леларца, Далла муьтӀахь ца хиларца, Дала бохург ца дарца, хьайн гӀийлаллица ийман охьа а даьккхина, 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 охьа а даьккхина, даг чуьра кхоссаелла гӀайрат дӀаели изанна, АллахӀа кхоьллина йолу халкъаш юкъахь хьакха бай ма яцара гӀайрат йоцуш, эмгаралла доцуш, цо хьакхарчех тарвелира и стаг. Ал-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай цунах. Хьайн лераме бусулба нах, шуна хаийла, и гӀайрат адаман хьашт юй, адамашкахь хилар, и доьзалш ларбар и гӀайрат бахьанехь хуьлуш дуй. Масане доьзалш бу тахана и гӀайрат ца хилар бахьанехь боьхна. И гӀайрат хила а ца хилла, шен хӀусамнана мича яхчи цкъа юьхьанца бен ца хетта, хӀумма а ца хетта, гӀайрато хьовза а ца вина, шен доьзал мича боьду ша хӀумма а дацара иза-м, тӀаьхьаваьлла лелар ду хӀара гӀайрат, осал хӀума ду бахар Ӏилманчаш бохуш, цхьацца кӀиллоша керста наха даржийна долу оцу пропагандех теша а тешна, шен зуда, доьзал дӀа а хецна, кхана Ӏуьйре доккха хир долу эхь, Ӏараш шена тӀедеъчи, и Ӏара, эхь шена тӀедеанчу хенахь, тӀаккха юьхь Ӏаьржа хӀутту: «Я вайлата! Ва сан дакъазавалар! Ша чу вогӀуш волу, шен чу хӀусаме вогӀуш волу стаг, цуьнан бӀаьргаш дика бацахь, куьйган дика вацахь, ойла цӀена йолуш вацахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аьлла, шу кхача ма баийла Делах кхоьруш волчо бен. Яъни аша хьошалла ма дойла Делах кхоьручарна, дикачу нахана бен, цаьрца бен гергарло ма леладе. Ахь зуламхошца, тӀехбуьйлучаьрца, осалчу нахаца, ледарчаьрца ахь гергарло лелийча тӀаьхьаре Ӏара эхь тӀедогӀу. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла: «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا». Зулам деш болчаьрга ма товжийла шу, цаьрца гергарло ма леладойла шу, царна чу ма кегалойла шу, цара чукре ма хилийла шу, тӀаккха шух жоьжахатин Ӏазап хьакхадала. Яъни уьш боьлхуче шу даха. И накъосталла ахь цуьнца леладар бахьана долуш. Зуламе болуш, вон болуш болчу нахаца уьш нисбала гӀерташ мел боцу ахь цаьрца гергарло лелийча, хьуна хьан доьзална тӀе зулам до, эхь до, Ӏар до. ТӀаккха: «يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا», Дала Къуръан чу ма аллара, хила велира-кх со хьенех доттагӀа хила иза. «ليتني أتخذ مع الرسول سبيلا», элчанца некъ лаьцна суннатехь лелла велира со. Оцу суннаташка уггар коьрта долчу сифаташха бусулба стаге даг чохь хила дезаш, цуьнан байракх ю шуна, лераме бусулба нах, и гӀайрат, эмгаралла. Хьан даг чохь хила дезаш ду иза. Хьо адам делахь, адамо Дала адам кхоьллинчу хенахь царна чохь дина ду и гӀайрат, хьан даг чохь и дӀадаьккхича, хьакхалле вара стаг. Боьхалле вара стаг гӀайрат дӀаяьллачул тӀаьхьа. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрас дийцина долу, Сахьихь Муслим чохь долу хьадис. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, Абу ХӀурайрас боху: «المؤمن يغار». Бусулба стага гӀайрат йолуш хуьлу даг чохь. Бусулба стага шен даг чохь эмгаралла долуш хуьлу, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. «والله أشد غيرة». АллахӀ Дела оцу бусулба стагал чӀогӀа ву шуна гӀайрат хиларехь. АллахӀ Дела и гӀайрат хиларехь, яъни эмгаралла хиларехь, оцу стагал чӀогӀа ву. Яъни бусулба стагехь хила дезаш куц ду иза. Бусулба стагехь хила дезаш куц ду. АллахӀ Дела шен лайшца йолуш йолу эмгаралла и бохург хӀун ду? Цунах доцца хьахор ду вай. АллахӀ Дала шен лайно АллахӀ Делах дӀахьаьвсичахь, Делан динах букъ тоьхчахь, Делан цӀа вовза а волавелла, Дела шена мила ву хиъна, Далла юха букъ тоха волавелла иза. Я дуьнене тевжина, дуьнен чохь долу хӀума дукха дийзи цуьнан, я цхьана зудчуьнга болу безам, я цхьана хӀуманна тӀехь эрна дерг, я зинаца савелла иза, шена и хьарам дуйла хуушехь. Шен даг чохь АллахӀ дӀа а ваьккхина, АллахӀал йоккха меттиг леци цо зуламе долчу хӀуманца. Иза АллахӀ оцу хенахь тӀаккха гӀайрат йолуш хуьлу оцу шен лайца. Цундела Дала бес-бесара Ӏазапаш тӀетосур ма ду оцу лайн дегнаш тӀе, боху Ӏеламчу наха. АллахӀ Дала цуьнан дага тӀе Ӏазапаш тосур ду. ХӀунда аьлча АллахӀ вицвина, АллахӀ хьайга ма де бохуш долу хӀума юха-юха, юха-юха деш лелаш ву. АллахӀца йолу юкъаметтиг Дела вицвина, я тоба дан дагахь вац хьо, хьайна хууш лаьтташехь оцу чохь чӀагӀвелла хьо, АллахӀ Дала тӀаккха хьан дегнаш тӀе Ӏазапаш тосу. Масане адам хуьлу бӀарзлой, стресс хуьлий, депресси хуьлий, хьере хуьлий, бӀарзлой, бӀарзвелла хьере хуьлий, цуьнан дан хӀума доцуш, вала лууш, хӀара дуьнен чуьра аравала лууш шен даг чохь, шен цӀокан юккъехь чувоьллина стаг масане хуьлу. Шуна хаьий, лераме бусулба нах, и хӀумаш, и бӀарзвалар, хьере хилар, и стрессаш, депрессаш маца хуьлу? Ахь цӀенна хьайн даг чуьра АллахӀ дӀа а ваьккхина, цуьнца кхиниг вилличахь, яъни Делан ламаз деш хила мега, марха кхобуш хила мега, хьаьж-закат деш хила мега иза. Делахь хӀара дуьне чӀогӀа дезар АллахӀал дукха дика цо. Яъни Дала шена хӀиттийна долу дозанаш тӀехваьлла, стаг вийна, мотт тоьхна, хьаьнга гиваьлла, нехан чуваьлла, массо а хьурмат доха а дина, эхь-яхь, массо а хӀума дин доьхкина, оцу рицкъан тӀаьхьавелла и шен Дела вицвина. Иза и стаг, цуьнан дог дерриг дӀалаьцна, Дела хьадуьйтина, шена дезаш долу дегӀан лаам. И дегӀан лаамах АллахӀ хийци цо, тӀаккха АллахӀ цунна оьгӀазе ву. АллахӀ Дала, АллахӀ Дела цуьнца гӀайрат йолуш ву, бусулба волуш хила ма вуй. Цо дӀа а даьхьна шен бусулбанах цхьана хӀуманах хийци, Дела цуьнца эмгаралла ду шен боху, АллахӀ цуьнан дега тӀе тӀаккха Ӏазапаш тӀетуьйсу, халонаш тӀетуьйсу. Цундела, лераме бусулба нах, АллахӀ Дала хӀун аьлла: «خلقتك لنفسي فلا تلعب». Дала шена кхоьллина ву хьо, яъни шена Ӏибадат дайта. «فلا تلعب», ловза ма ловза, боху Дала. وتكفلت لك برزقك فلا تتعب. Ша хьуна хьан рицкъ, ша билгалдина, кхоччудина ду хьуна хьан рицкъ боху. Эрна кӀад ма ло хьайна, яъни болх ма бе, къа ма хьега боху дац иза, хьайна Дала доьхначул сов хир дац хьуна. ТӀех ма вала боху ду, хьайн дозанал тӀех вала рицкъ ма леха. يا ابن آدم, боху Дала, اطلبني تجدني, со лахахь хьайна, карор ву хьуна со. Хьо холчу ваханчу хенахь, хьайн ницкъ хиллачу хенахь, хьайга муьлхха цхьа бала кхаьччу хенахь, хьо хьаьнга воьрзу: يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم. АллахӀе ца доьрзу вай? АллахӀе дирзича вайна каро-кх АллахӀ вайна гергахь. Массара хьо дӀатесачу хенахь, хьо массарал воьжначу хенахь ахь кхайкхичи, каро-кх хьуна и АллахӀ хьайна гергахь. АллахӀ хьайна гӀо деш. Амма ахь АллахӀацул хьайн юкъаметтиг хадийна, массо а хӀуманах дог диллина, хьайга цхьа гӀала, бала, цхьа хало, цхьа гӀайгӀа хьайга кхаьччи, хьо ваха а вахана хьайн даге тевжича, АллахӀ вицвина, хьайн ницкъана хьо тӀетевжичи, хьайн дегӀе ахь болх билличи, АллахӀ Дела тӀаккха хьоьца эмгаралла хуьлу. Дала тӀаккха хьан дегнаш тӀе баланаш тосу, сингаттамаш тосу, хьайн цӀокан юккъе чу вулу хьо Дала. АллахӀ Дала вай дегнаш паргӀат дохийла гӀайгӀанех, баланех, сингаттамех а. АллахӀ Делан къамелехь, Цуьнан динехь а хила езаш ю бусалба стагехь, вай хьалха ма-аллара дуьллуш, и гӀайрат. Дала Къуръан чохь аьлла, Суратул Исра чохь: إذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. Дала боху, ахь Къуръан дешчахь, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, яъни массо а бусалбачу нахана даьржаш ду пайхамаре, Ӏалайхиссалам, долуш долу и шарӀ. Дала боху кхузахь, ахь Къуръан дешчахь, ша дина боху Дала хьуний а, эхартах ца тешаш болчу нахана юккъахь дӀакъовлуш долу хьиджаб, пардо дина ша шуна юккъахь. Сирричо боху шен накъосташка: أتدرون ما هذا الحجاب؟ И Дала оцу шен лайний, керстанахний юкъа дуьллуш долу пардо, и хӀун пардо ду хаьий шуна? Мадарижус-Саликин чохь деана ма-хиллара. Асхьаб цуьнан накъосташа хаьттира: хӀун ду иза? حجاب الغيرة. Эмгараллица долу пардо ду шуна иза. ولا أحد أغير من الله. АллахӀал чӀогӀа, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, АллахӀал чӀогӀа гӀайрат йолуш, эмгаралла долуш цхьа а ма вац. إن الله تعالى لم يجعل الكفار أهلا لفهم كلامه. Шен къамелах Дала кхетийта оцу керстанахана, эхартах, Делах уьш ца тешаш дера, уьш ца кхетийтархьама Дела вац шен къамел цунах керстанах кхетийта лууш, хӀунда аьлча уьш боьхалли чохь чӀагӀбелли дера. Нисбала ца лууш, Дала уьш дӀатеттина боху дац иза, Дала уьш дӀатеттина шайн куфралли чохь уьш чӀагӀбеллачул тӀаьхьа. Царна лиъначул тӀаьхьа, цара хаьржинчул тӀаьхьа шайн керстаналла Далла ца лаьа тӀаккха шен къамел уьш кхета ца луучарах кхето. Иштта кхетам белира царна Сирричо. فجعل بينهم وبين رسوله وكلامه وتوحيده حجابا مستورا عن العيون. Цо боху, АллахӀ Дала шен элчанний, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамеланий, цуьнан Дела цхьаъ варний юккъехь пардо диллира гӀайратца, яъни, иза керстанах уьш цуьнан къамелах ца кхетий, яъни, АллахӀ шен къамел хьаьнга-хьаьнга дӀасакхуьйсуш воцу дела. АллахӀ Дала шен дин лардеш ма ду. АллахӀ Делан дин лардар бусалбачу нахана тӀехь ма ду. Вай дегнаш чохь гӀайрат мел ю, вай дегнаш чохь эмгаралла мел ду, вайна тӀех бовла вай мел ца лии, тӀаккха хир ду вай заза доккхуш вай дин, дебаш серладолуш вай дин, хӀунда аьлча вай ларде ма ду. Ахь хьайн хӀусам ларийча, ахь хьайн, хӀай бусалба лераме, бусалба къонах стаг, ахь хьайн хӀусамнана ларийча, суна гӀуллакх ма дуй, сан бусалба йиша ларйи ахь, хьайн хӀусам ларйи ахь бусалба, хьуьлчо шениг ларйи, дӀочо шениг ларйи, эцӀачо шениг, хьуьлачо, ахь, вай хӀораммо шен-шен хӀусам ларйича, тӀаккха ма ду иза уммат дерриг вовшахкхеташ. ТӀаккха вай дегнаш чохь и эмгаралла совдаьлча, ас сайниг, ахь хьайниг, дӀочо шениг, вай хӀора лардан дуьйладелчи, АллахӀ дин шашах вай лардан дуьйла, тӀаккха хьан хуьлу цунах стоьмаш, ТӀаккха хьадолла и дин заза хоьций. Тахана массо а да, имма ислам дин гӀелделла, ислам дин ледира, бусулба нах пайда боцуш хилла, бусулба нахана ца хуьлуш хӀума дац, керста нах вай хьалаьцна хьийзош ду, ва вай деш хӀума дац, вай бусулба массо а да кхиниг билла кхечун тӀе бехк таттар. И берриг бехк хьа а эцна, шен коьртачу мел берг, массарна ма лаьа кхечун тӀе тара, ша юххера вистхилла. Амма хьо вуй, хьайна Дала тӀедиллинарг лардеш. Керста нах хӀун лууш бу? Бусулба нахана юккъехь бекъа лууш бу. Бусулба нах хилийтархьама, юьртахь цхьа молла ву, хӀара шу молла ву, кхо боху дижахь шу девлла, шу массарна тӀера дели, аша кхин дин ца лелийча, бохуш долу хӀума санна, шуна ялаяр, йитар, иштта цхьа кхин ялх хӀума оьшуш долу традиционно гӀо дуьйцур ду, кхин сов даьккхина вайн хӀума оьшуш дац аьлла. Ӏадатехь санна иза дӀагулделла цкъа ламаз дина, хӀай-хӀай, гена ду иза. АллахӀ Дала омра дечу хенахь хӀора бусулба стаге ша волчунна тӀедиллина ду, цхьана стагана тӀедиллина дац. Молла ву хӀара, хӀокхунна аьлла, цхьа а молла вац. Ӏелам нах хила безаш бу. «فلتكن منكم أمة». АллахӀ Дала боху, шух цхьа нах хуьлийла, диканиг де олуш, вониг ма де олуш. Ӏеламчу нах боху, уьш муьлш бу? Уьш Ӏелам нах бу. Ӏелам нах хила безаш бу. Ша верг Ӏелам стаг хила везаш вац. Юьртахь цхьаъ хилла, шиъ хилла, кхоъ хилла хила везаш ву, амма царна тӀаьхьа дерг хӀун ду? Оцу шен Ӏаш волчу охӀлан юкъахь диканиг де алар, вониг ма де алар, хӀора хӀуманна шен-шен бакъо дӀа а йовзуьйтуш нах нисбар, нийса хир долчу тавхьид тӀехь, суннат тӀехь. Вай хила деза вешан дага чохь гӀайрат йолуш, эмгаралла долуш, суннатан нах тӀехбевлчу хенахь, бидӀаташ дарца. Вай ца дезаш АллахӀана, Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, ца дезаш долу хӀуманца нах тӀехбевлча, и хӀума юхатохар тӀехь гӀайрат хила ма еза дага чохь. Бусулба нах ма ду вай. АлхьамдулиллахӀ, вай бусулба нах ма ду. Вай суннатан тӀехбевлчи гӀайрат хила еза. Элчан Ӏоттарийчи гӀайрат хила еза. Ца деза деза вайна и хӀума. Элчан доьзална Ӏоттарийчи ца деза деза вайна и хӀума. И ю иза гӀайрат. Уггар хьалха Къуръан, суннат хьайн дин ду ахь чохь лардан дезаш. И хьо лардан волавелчи, тӀаккха ларбо ахь хьайн доьзал, ларбо ахь хьайн хӀусам, ларйо ахь, хьайн хӀума хьайн дуй хаьа хьуна, неханиг нехан дуй хаьа хьуна. Хьайн дерг хьайн, нехан дерг нехан. И Ӏамадо ислам дино. Ислам дино гӀиллакхаш Ӏамадо, оцу гӀиллакхаш уггар коьрта хьалхарлера гӀиллакх ма ду гӀайрат. ГӀайрат дага чохь хилар. И хӀун ю гӀайрат? Дера ю стаг хийцавалар. Яъни шен дага чохь эмгаралла латтадар цо. Шен зудчуьнца цхьа стаг кхиниг ган цунна ца лаар. Цунна тӀе куьг кховдо, цуьнга хаза къамел дина, я кхедолу бахьанашца шен хӀусам, шен доьзал, стаг ларбар, и ю-кх гӀайрат, и ю-кх эмгаралла. И эмгараллин дакъош ду вай ма-аллара, шен дин лардарехь эмгаралла хила деза. Шен Дела ларваларехь эмгаралла хила деза. Шен суннат лардарехь эмгаралла хила деза. Шен хӀусамнана ларъярехь эмгаралла хила деза. Доьзал ларбарехь эмгаралла хила деза. Массо а хӀуманна шен-шен декъе восса веза эмгаралла лардарца. Лераме бусулба нах, и эмгаралла АллахӀ Дала шен авлияаш, шен гергара нах, шен пайхамарша, цаьргахь хилла эмгаралла, яъни муха хилла? Ӏеламчу наха ма-аллара, цӀенна адамийн дегнаш шега дерза АллахӀан лаарна. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, لما أعجبه إسماعيل أمره بذبحه حتى أخرجه من قلبه. ИсмаӀил дукха чӀогӀа дукха веза. ИсмаӀил дуьнен тӀе валлалц, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма вара даимна АллахӀ везар чӀогӀа долуш, أواه حليم. КӀеда, мерза, Деле товжар дукха долуш, Делах кхерар чӀогӀа долуш, цкъа а Дела даг чуьра дӀаваьлла вуй те, оццул цкъа а даг чуьра Дела дӀаволуш волуш, Дела цхьаьнца Халилур-Рахьман, оцу АллахӀ Дала шен доттагӀа ву аьлла ма вара ИбрахӀим. ИбрахӀиман ИсмаӀил дуьнен чу ваьллачу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен кӀант дуьнен чу ваьллачу хенахь, и дукха везарца, цуьнан терго чӀогӀа ярца, тидам тӀехбаккхарца, даим цунна тӀаьхьаваьлла, иштта цуьнга хьоьжуш, шен къан ваьллачу хенахь, къена воккха стаг волуш шен дуьнен чу ваьллачу, хазахеташ цуьнга хьоьжуш, цуьнан дог гӀофал хиллачу хенахь, ИсмаӀил дукха везарца, цхьайолчу хенашна вайга хоьттуш хӀума ма дац иза. Стаг дукха везар, иза вайга хоьттуш хуьлуш хӀума дац. Шен дукха везаш волу пайхамара, цуьнан дог дала а дахана, цу чохь ИсмаӀилна меттиг цунна карийча, Дала ве элира иза, урс хьакха цунна, хьайн кӀантана. ИбрахӀим вахара цунна урс хьакха. Цунна урс хьакха вахча, цунна ца хьакхаделийтира АллахӀ, ма вац ИсмаӀил велуш. Делахь АллахӀа хаийтархьама ИбрахӀимна даг чохь чӀогӀа хила везарг мила ву. ИсмаӀилал чӀогӀа волуш, хьайн даг чохь латто, цунна гӀиллакх Ӏамош Дала, шен эмгаралла гучу а доккхуш, Дала аса ИбрахӀимига элира хьайн кӀант ве. И ве реза ма хилира иза. Цуьнан урс хьаха вахара, и дӀа а хьаькхира, схьа а хьакхаделира цуьнан урс. Яъни АллахӀ Дала ма вацара и велуш, цуьнга и хьокхуьйтур долуш ца хиллера АллахӀ. Яъни АллахӀа шен эмгаралла дуй ИбрахӀиман гучу а даьккхира, даг чохь чӀогӀа везаш хила везаш верг ша хилар гучудаьккхира. Яъни ша дагахь а воцуш, кхидолчу хӀуманна ойла дукха ца яра, Дела ша дагавогӀуш хилар, иза хьалха даьккхира Дала. ХӀунда АллахӀала гӀайрат йолуш цхьа а воцу те, АллахӀ динца хила езаш ю гӀайрат, шолгӀа элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатца хила езаш ю гӀайрат. Иштта оцу гӀайратах ду вай лераме бусулба нах, гӀайрат хӀун ду аьлча, масийтта декъошка декъалуш ду иза. Оцу Дала дихкина долуш долу, Дала ма де аьлла долуш долу хьарам долчу хӀуманна стаг тӀехваьлча, и хӀума ца дезар, иза ду Делаца долу гӀайрат. Делан динца долуш долу эмгаралла хӀун ду аьлча, Дала хӀоттийна долуш долу дозанаш, зина ма делаш, малар ма мийлаш, нахана тӀех ма лийлаш, мотт бетташ ма лелаш, ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم عتل بعد ذلك زنيم. Яъни, хьо муьтӀахь ма хила. ЧӀичӀаш оьхуш нахага эрна забарш еш аьсха лелачарна, мотт бетташ лелачарна, яъни, оцу аяташкахь вайна хӀун гойту? Нах чӀичӀаш оьхуш бӀаьргаш тӀехьош цхьаьнга, важа стаг хьийза вар эрна ца магар гойту вайна. Нахана тӀехвалар эладитанаш дийца ца магар гойту вайна. Мотт бетташ лелар, мотт беттар хӀун ду? Цхьана стага дуьйцуш долу хӀума хьаэца вукхунга дӀадахьар ду-кх, цунна и ца дезаш делахь. Сох лаьцна хӀума суна дийца ца лаьа, хила и сан ледарло, массо а хӀума ледарло йолуш. Ледар хӀума долу, осал хӀума долу, пайда боцу адамаш ма ду вай, вайгара массо а хӀума долу дийнахь буьйсанна, амма гӀоле верг Делан хьалха дохко а ваьлла, Дела, я АллахӀ, гечдехьа суна олуш ву. Хьоьгара яьлла йолуш ледарло хьаэцна, и цхьаьнга дӀакхоьхьуш, хьуна ца лаьа нахана юкъахь яржа хьайн ледарло. Амма цо хьаэцна хьан ледарло яржош ву, иза мотт бетташ ву. Я хьуна хьан хаа езаш йоцуш йолу къайле нахана дӀакхоьхьуш ву иза, мотт бетташ ву иза. Шина стага юкъа питана кхоьхьуш ву, мотт бетташ ву иза. АллахӀ ларло боху мотт беттарх, тӀехваларх, нехан керта хьажарх. Вайн дуьйцучохь дас гӀабар-гӀибар нехан керташка лелхаш нах, нахана зуламаш, зенаш деш, и хӀума дуьйцучохь дац. НеӀ ца тухуш, нехан кевне чу ма хьажа ма боху, элчано. АллахӀ Дала хӀиттийна дозанаш ду уьш, дуккха а ма ду вайн довза дезаш ду уьш. Оцу дозанаш вай тӀехдевлчи, я вайн тӀехваьлла цхьа стаг гичи, и вайна ца дезар, цо лелош долу хӀума ца дезар, иза гӀайрат ю, АллахӀе йолуш. Яъни Делан динца йолуш. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат, цуьнан суннат Ӏаддитина, цуьнан суннатал тӀехбаьлла лелош долу, шаьш шайгара наха юкъадаьхна долу хӀумаш, цуьнан суннат дӀатоьттуш и мел ду, и ца дезар, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатца долу эмгаралла ду иза вайгахь хила дезаш ду. Иштта бусулбачу нахана шайн вовшийн юкъахь хила дезаш долуш долу эмгаралла хӀун ду? ТӀаккха и эмгаралла сийлахь ерг ю, сийсаз ерг ю. АллахӀана, элчана дукха езаш йолу, тӀаккха ревность ю эмгаралла. Вай хӀинца ма-аллара, бусулба стагана шен доьзал, шен охӀла, шен дин, шен суннат, и лардар дезара, царах хӀума тӀехдаьлчи, оцу хӀуманна дуьхьал валар. Иза ду стагехь долуш долу гӀайрат. Дала къинхетам бойла Шайхул-Ислам Ибн Таймия, цо аьлла: «فالغيرة المحبوبة هي ما وافقت غيرة الله تعالى». АллахӀ Далла долуш долу гӀайрат, АллахӀ Далла долуш долу эмгаралла, цуьнца там беш дерг, иза ду Далла дукха дезаш долу адамашкахь гӀайрат. АллахӀа гӀайрат хӀун дара? Шен динехь нах тӀехбийлар ца дезар. Ша Ӏадвитина шен даг чохь, шен лайно, ша кхоьллина волуш волу, массо а хӀума шена дӀаделла долуш волу шен лайно, ша Ӏадвитина кхиниг хестош, кхечунна кхиниг вазвеш шелла, даг чу уйла эцна Ӏар, и хӀума Далла ца дезар. Зинаш дар ца дезар, хӀума лачъяр ца дезар, тӀехвалар ца дезар, и Далла ца дезаш долу хӀума адаман ца дезар, иза адамашкахь хила езаш йолу, бусулба динехь хила езаш йолу гӀайрат, и ю боху Ибн Таймияс, Дала къинхетам бойла цунах. Гуччахь къайлаха йолуш долу боьха дерг, вон дерг ца дезар, иза ду иза гӀайрат хилар. Амма сийсаз йолуш йолу, АллахӀана, Ӏазза ва Жалла, цуьнан сий долчу Мухьаммадна, Ӏалайхиссалату вассалам, ца езаш йолу и гӀайрат хӀун ю аьлча, иза и гӀайрат тӀехъяьлла цунах хьагӀ бода кхуллуш долу хӀума ду иза. ХьагӀ бода кхуллуш долу хӀума. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аьлла: «وأما الغيرة التي يبغض الله عز وجل», АллахӀ Далла ца езаш йолу, Дела оьгӀазвоьдуш йолу эмгаралла хӀун ю аьлча, «فالغيرة في غير ريبة», шеко йоцуш йолчу хӀумангахь, оцу шеко йоцуш йолчу хӀумангахь эмгаралла хилар ду, яъни ревность. Масала, зудчуьнгахь доьзалехь хила еза элира вай ревность. Муха хила еза? Шен зуда арайолчу хенахь, шен шарӀехь хила ма еза духарца хилийтар, цунна дин хьехар, тӀех и яла ца ялийта гӀертар, массо а хӀуманца и ларъян гӀортар, иза ду иза. Амма тӀаьхьа а ваьлла, цуьнгара хӀун долу хьоьжуш, тӀаьхьа лелаш, хӀокху лелаш, массо а хӀумангахь шеконашка ваьлла, шен шеко хила хӀума доццушехь, ша шена и кхолла а кхоьллина, шен даг чохь и шеко тӀаьхьаваьлла лелар, иза АллахӀана ца езаш йолу гӀайрат ду. АллахӀ Дала ца езаш ерг ю, хӀунда аьлча хьагӀ бода кхуллу цу юкъахь. ХӀокху сан зудчо хӀун дийр дара те бохуш, цуьнца тажруба ян гӀерташ. Цхьа эса дахьа а даьхьна, барзан кӀел кхуьйсуш санна, иза иштта цӀерма а яьккхина, ара а яьккхина, цуьнан цхьа а вистхуьлуй, хьовш, юха вистхилча тӀаьхьа уьдуш, цуьнан мохь хьоькхуш, хӀокху зудчух леташ, нахана чу гӀерташ. Иза АллахӀана ца езаш йолу гӀайрат ду иза. И гӀайрат хӀун ю аьлча, хила езаш ерг, сийлахь ерг, адамехь, бусалба стагехь хила езаш йолу эмгаралла хӀун ду? Шен хӀусам, шен доьзалхо, шен йиша, шен нана, шен зуда, шен йоӀ, шен дагца арабовлале хьалха ларбеш, хьайна тӀевогӀург ларвеш, хьайн хӀусам ларъеш, хьайн дозанаш хӀиттийна, царна а дозанаш хӀиттийна, дозанах тӀехбовла мегар доций хаийташ, и хӀума Ӏадат дина, чӀагӀдина хьайгахь леладар, иза ду сийлахь дерг. Сийсаз дерг, акха уьш дӀа а хецна, хӀокхул меш дӀа а хецна, ва хьербевлла нах санна, берг, бӀаьрг, лерг, массо а хӀума кечйина, тӀе Ӏатарш, духиш тоьхна, некъ мел бу баржийна, уьш охьа а хецна, тӀехволучо къа, мохь бетташ, сигнал, хьерабаьхна нах, дерриг урамаш Ӏадийна, уьш дӀа а хецна, уьш дӀахецабеллачу хенахь цаьрга цхьаъ вистхилчи, цаьрга цхьамма бегаш бичи, тӀаккха хьеравуьйлуш, зудчух леташ, нахах леташ, нахала валар, иза АллахӀана ца дезаш дерг ду. ХӀунда аьлча хьо, АллахӀ хьо долчу лардеш гӀайрат яц хьайниг. Хьайниг тӀехвалар ду. Керстанаха, дукхахболу керстанаха и гӀайрат сийсаз хӀунда лелийна? Шайна цунах юкъахь кӀелхьарбовла ца хуу дела. Муха хаьа царна? ЦӀармат бовлий, аьсха бовлий, нахана богга баржа а баьржий, бастала зударий арабовла церан керстанех. Церан Ӏадатехь ма ду иза, церан хӀума дац иштта арабовла. ТӀаккха газан хьалха копуст ма ца юьллу, я барзан хьалха Ӏахар а ца буьллу ларбе олу. ХӀунда газано и дӀакхоллур ю, барзо Ӏахар а буур бу. И тайпа адамаш шорта берзалой санна амалш болуш бу, гезарий санна амал ерш бу, ткъа бес-бесара вираш санна амал, хьакхарчий санна берш бу. Шен амал адамо ша еш ю. Бусалба динехь хила ма деза, шен гӀиллакхаш тӀехь нисвелла иза. Хила ма веза, кхоччуш кхачам болуш адам хуьлу цунах. Амма адамо ша-ша сийсаз веш, шен динца, шен хьудудашца, шен гӀиллакхашца, шен динца и чӀагӀ ца велла-кх, цкъацкъа виралле воьрзу, амал лоцу вира амале, цкъацкъа маймал куьце воьрзу, цкъацкъа берза куьце воьрзу, нахана тӀекхета, нахана даим тӀехвийла лууш, цкъацкъа гезарий, пайда боцуш, массо а хӀуманна гехь воллуш, иштта куьце воьрзу, амма оцу нахана иштта адам ша-ша Ӏама а дина арадаьлла хилча, царна юккъехь яхьа а яьхьна, Ӏехаре копуш муха йохкур ю, цаьрга яийта. Вай бохучу масалах, хьо кхета веза сема, цунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, чуьра арабовлучу хенахь дуьйна ахь хьайн доьзал ларбой, хьан сагатдан дезар дац дукха. Хьайн Далла тӀе болх буьллуш, хьайн ламазехь: «Я АллахӀ, со а, сан доьзал сийсазаллах, эхьах ларде ахь. Я АллахӀ, со ларве ахь нахана тӀехваларх, нах ларбе ахь суна тӀехбовларх». Хьайн хӀора дийнахь Деле доӀа деш, хьайн доьзална Дела вовзар Ӏамош. Ахь хьайх кхера Ӏамийна болу доьзал хьан бӀаьргаш хьалхара дӀа ма бевллинехь, цара шайна луург дийр ду, шен дегӀана луург. Яъни, шена дегӀана луург адамо даим дина ма дора дуьне кхоьллинчхьана. Шена дегӀан лаам тӀехь долу адам шен кхерам болчера дӀадаьлча. Ахь жима долуш дуьйна бер етташ, тухуш, Ӏадийна, кхерийна, Ӏамийна долу бер муха хуьлу? Хьан бӀаьргаш хьалхара дӀа ма даьлла шена луург лелош, шен лааме даьлча. ХӀунда? Ахь хьайх кхере Ӏамийна дера. Ахь жима долуш дуьйна беран чохь доьзал, хӀусамнана АллахӀах кхера Ӏамаде, хьан лераме бусалба стаг. АллахӀах цхьаннах кхерахьара дий. ТӀаккха цунна хуур ду, ша кета аьлчи, ара яьлчи, оцу берана ша арадаьлчи, вахчи, веачи, оцу хьан доьзална, хьан зудчунна, хьан хӀусамнаношна, йижаршна, массарна а хуур ду, шаьш баха безачу новкъахь шаьш АллахӀна гуш дуй. Шаьш цунах хьалха ца девллий. Цунна массо а меттиг гуш юй шайн, къайлаха дерг, гуччахь дерг, тӀаккха уьш ларлур бу, ахь Деле доӀа дича, ахь гӀо дича хьайн доьзална, тӀаккха хир ву кхоччуш Дела реза волуш долу, вай дуьйцуш долу, сийлахь долуш долу эмгаралла хьан даг чохь хуьлу, лераме бусалба стаг. Амма вай зударий, вай цӀербат баьхна, эсха баьхна, гуттар а баста а баьстина, нахана юкъе дӀа а хеца, тӀаккха вай царна тӀаьхьа а уьдуш, хьо эццахь хӀунда яхара, и хьоьга вист хӀунда хилира, ой, хир ву декъа. Хьалдаьлла долу зезаган мозо ма ца болу тӀе а ца хууш тӀех. ХӀунда аьлча лап аьлла лаьтташ хилча. Амма дӀагӀолла делахь, цигахь ду дац хилча, мозо дӀагӀур бу, чхьаьвриг дӀагӀур ю, чуьрк, зиндиг дӀагӀур ду. Яъни адамийн амалш ю вай юьйцу. Амма цхьа а тӀех ма ца ваьлла, адам ма дай хьо. Борш стаг, борш стаг ву, шен амал йолуш, шен фитрат йолуш, шен карзахвалар долуш. Зуда кечъелла, араяьлла, цӀарна тӀе ара, цкъа ши бӀаьрг хьекъа баьлла, айхьа хӀун дан деза ца хууш, кхача мича кхаьчна деза со олий ма ву стаг. Ӏаьца стегарий, цо вала а вахана, ийман гӀийла дерш бу, заьӀап берш бу, массо а адамаш, тайпанаш ма ду. Къоман юккъе йолу дӀайолаелла, юьрта юккъе йолу, гӀала юккъе йолу зуда, елахь а кечъелла, хаза хилча, басан товш хилча, куьцехь хилча, тӀех ма ца волу атта стаг, я цхьа хитташ ца еш, я бӀаьрг эшар, я матта эшар. ТӀаккха хьо ара а волий, сингаттаме а хуьлий, и зуда баккъал цхьаьнаш лелла моьттуш, я цунна тӀаьхьабевлла лелаш цхьа нах бу моьттуш лела, уьш иштта бацахь, иза сийсаз хир йолуш йолу. Сийсаз йолуш йолу эмгаралла ю стагехь. ХӀунда аьлча ша иштта дӀа а хецна, цул тӀаьхьа иза хӀума хьалаьцар, кад вай разбаьхча, хӀокху чуьра ваха Ӏенар ма ду иза, и хӀунда Ӏийна боху, и хаттар дац. ХӀунда аьлча разбаьккхиний дела вай кад, разбаккха ца беза вай кад. Вай чохь дуьйна оцу кедахь лардан деза и хӀума, Ӏана ца Ӏанийта, раз ца боккхуш кад. Цундела, лераме бусалба нах, и гӀайрат вай даг чохь хила еза, вешан доьзал ларбарца, царна аларца, уьш кхиабарца, оцу хӀуманна тӀехь Делах кхера уьш Ӏамабарца. Шен долчу дозанал тӀехвала мегар дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь нахьи а дина: «أن يطرق الرجل أهله ليلا», буьйсанна неӀ еттар шен доьзале. Цхьана хӀуманна тӀекхача лууш, яъни цхьа хӀуманна шеконехь волуш, къайлаха чоьхьавала гӀерташ, хан яьллачу хенахь тӀевала гӀерташ, хӀумма дуй те бохуш лелар, иза Пайхамар, Ӏалайхиссалам, нахьи а дина, хьайн шеко йолуш долчу хӀумангахь тӀехваьлла ма лела. Хьайн шеко йолуш долчу хӀумангахь, и шеко хьайн дӀайоккхуш хадам беш, ницкъ, хьайн ницкъаца, хьайн хьекъалца, массо а хӀуманца хьайн шеко йолу хӀума хьайгара дӀадаккха дезаш ду ахь, хьайн лераме бусалба стаг. И ю хьан даг чохь йолу ревность чӀогӀа хиларца. ЧӀогӀа ревность хиларца и шеко хьайн дӀаяккха езаш ю. Амма шеко йоцуш долуш долу хӀума, иза кега а деш, цунна тӀаьхьаваьлла лела везаш вац. Иза динехь сийсаз лерина ду, Пайхамарна, Ӏалайхиссалам, ца дезаш долчарах. И гӀайрат асхьабашкахь муха хилла? Асхьабаш ма хилла эмгаралла долуш. Ӏумар ибн-Хаттаб, Дела реза хила цунна, и чӀогӀа хьадисашкахь, вай дийцаршкахь дуккха а догӀу Ӏумара, Дела реза хила цунна, цуьнан гӀайрат муха хилла. Пайхамаро боху Анаса дийцина долчу хьадисехь, Ахьмада дийцина ду хьадис, Анасах, Дела реза хила цунна, Анаса боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь боху: «بينما أنا أسير في الجنة فإذا أنا بقصر». Ша цхьана дийнахь гӀенах Дала гойтуш хилла цунна, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гуш долу гӀан самах санна гуш хилла. Сема гӀенаш гуш хилла Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша цхьана дийнахь ялсамани чохь лелаш вара боху Элчано, Ӏалайхиссалам, гӀенах. «فقلت», ша элира боху: «لمن هذا يا جبريل؟» Цхьа йоккха гӀала гира шена. «ХӀара хьенан ю, я Жибрил?» — элира ша. «ورجوت أن يكون لي», шен хиларе са а тесна элира ша: «Я Жибрил, ма хаза йоккха гӀала ю хӀара, хӀара хьенан ю?» — элира ша Жабраил малике. Жабраил малико элира: «لعمر يا محمد». Ӏумаран ю-кх, я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха цхьана сахьтехь лелира ша боху Элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу меттигашкахула ялсамани чохь. Юха цхьа инзаре йоккха, кхин а хьалхалерчул хаза гӀала гира шена боху. И гича юха элира ша: «لمن هذا يا جبريل؟» ХӀара гӀала хьалхалерчул инзаре йоккха хаза ма ю, я Жибрил, хӀара хьенан ю хьан? «ورجوت أن يكون لي». И шен хиларе са теснера ша. Жабраил малико элира: «لعمر يا محمد». Оцу Ӏумаран ю-кх иза, я Мухьаммад. И гӀала шена гиначу хенахь цуьнан хӀусамехь, цу чоьхьа хьурул Ӏийнаш гира шена боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу чоьхьа а ваьлла, хьурул Ӏийнаш, оццул хаза болу шен Дала Жабраило, АллахӀ Дала Жабраило бийцина болу хьурул Ӏийнаш, оццул хаза хӀуманаш ю уьш, церан куц муха хаза ду те хьажа лиъна, оцу гӀали чу ваха лиънера шена, делахь ша вухатоьхнарг цхьа хӀума дара, элира Элчано, Ӏалайхиссалам. Оцу Ӏумаран гӀайрат дага а еана, цуьнан эмгаралла дага а деана, цу чу ца вахара ша. Оцу Ӏумаран гӀайрат дага а еана, цу чу ца вахара ша, элира Элчано, Ӏалайхиссалам. Эццахь Ӏумар вилхира: «Я Мухьаммад, ша хьуна хир ма вацара эмгаралла долуш». ГӀенах Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ялсамани чу, оцу Ӏумарна Дала лур долуш долу даржа Элчанна гайтина, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хир болу хьурул Ӏийн, цунна хир йолу хьурул Ӏийне хьажа а ца лиъна Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумарна халахетам кхоьруш. Ӏумар вевзаш, яъни Ӏумар оццул чӀогӀа эмгаралла долуш волу дела. Ӏумар чӀогӀа гӀийрат долуш волу дела. И Ӏумар гӀийрат чӀогӀа хиларна, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ца лиира цуьнга хьовса. Оцу шен бӀаьрг, хаинатул аӀюн, Элчанца, Ӏалайхиссалам, хилла ма дац, бӀаьрхьажар олу цунах. Стаг тӀаьхьа хьажа зудчун, вочу хӀуманца и зуда лаар, и ду иза. Элчанна, Ӏалайхиссалам, цкъа иштта хьаьжна вац, цӀаллиг ву цкъа ша Далла кхоьллинчохь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта нехан зудчуьнга махьрам шена, шена арахьа йолу, хьарам йолуш йолу зуда, шен хӀусамнаной боцчуьра кхечу зудчуьнга Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀаллиг ву цкъа тӀаьхьа дуьхьала иштта хьаьжна а вац. ХӀетте а иштта вуй асхьабаш хууш шинехь иза. ТӀаккха Ӏумарна хуур дуй ма хаьа цунна, Элча муха ларлуш ву, Элча даимна муха чӀогӀа хилла ву оцу хӀуманашкахь. ХӀетте а Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира, шена ца лиира цуьнга хьажа, Ӏумар гӀира дага а еана. Ӏумара эмгаралла гӀира дага а еана, ца хьажира ша. Цуьнан суннатехь, цуьнан умматехь бусулба нах ма ду вай тӀаккха, вай вешан бӀаьрг ларбан беза, араболчун зударий ларбан беза. И вайгахь хила езаш ю гӀийрат. Иштта цхьана дийнахь Ӏумар ал-Хаттабан тӀе, Ӏумар ал-Хаттаб паччахь волчу хенахь, халифа волчу хенахь, Дела реза хуьлда цунна, цунна тӀедеанера цхьа дов. Цхьа нах баьхкинера, шайн стаг зуда йина хӀокхо аьлла, цхьа стаг валош. Оцу зудчун агӀо болчара бохура, тхан зуда йина хӀокху стаго. Стеган агӀо болчара бохура, тхан стаг вийна хӀокхо. Стаг, зуда ши адам дийна хилла цунна. Ӏумарс элира: «ما يقول هؤلاء؟» ХӀокхара хӀун боху, бакъ дуй иза? Оцу стага элира: «والله يا عمر, ас сайн хӀусамненан гӀаш юккъе тур ма туьйхира». Тур тоха йиш йолуш вуй стаг шен гӀаш, зудчун гӀаш юккъе, цу юккъехь карийначунна? Иза велла-кх. Яъни, шен зудчуьнца кхин нехан стаг Ӏаш тӀекхаьчна хилла иза, цо дахьан тӀехь чоьхьа воллушехь, ша тӀекхоччушехь, и гӀозвахана шен гӀайрат, шен бусулбан ийман чӀогӀа долуш волу, шен зудчуьнца Ӏаш стаг ма-гиннехь, Ӏа а ца велла, тур тоьхна вийна цо иза. Оцу зудчун настарш а яьхна цо, чӀогӀа тоьхна тур, и шина наста а йоккхуш, иза юкъахь стаг хада а веш вийна цо. Ваха вахана стаго ша тур туьйхира, шен зудчун гӀаш юкъахь нисвелларг ша вийна-кх, я Ӏумар. ГӀуллакх дарий цунна иза юкъахь воллуш хилла? Цу юккъе ваьллехьа, ша вийна-кх, я Ӏумар. Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна, цо боху: «ХӀай къонах, уьш нагахь санна, إن عادوا فعد, юха бала, юха де ахь иштта хӀума. Юха хьайн зудчуьнца схьа карой, иза де ахь, хӀумма дац», аьлла. Ӏумарс чӀир ца делира иза. Ӏумарс чӀир ца эцийтира оцу стагера. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, делахь, тӀекхаьчча цигахь шарӀехь шен хьукам ду лиӀан олуш. Стаг тешаш боцуш шен зудчунна тӀекхаьчча дан йиш йолуш дерг лиӀан ду, е еза аьлла, иза шарӀехь хьукам билгал а дина, иштта е еза аьлла хӀума дац вайна. Тешалла оцу ша дина дацахь оцу зудчо, я, тӀаккха, виъ теш хӀоьттина вацахь. Делахь цхьана дийнахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна хьехам беш воллуш волуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «Виъ теш воцуш, зина хьад хӀоттор дац, зуда юьйр яц, стаг вуьйр вац, виъ теш вацахь, я диъ мукӀарло оцу стага, я зудчо шена дина дацахь», бохуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьйцуш волуш, СаӀдас элира, Дела реза хуьлда цунна: «Я Мухьаммад, стаг шен зудчуьнца Ӏаш кхин стаг волуш, шен хӀусамехь хир я кхечанхьа хир я шен зудчунна тӀекхаьчча, кхечу стагца Ӏаш шен зуда йолуш, цунна тӀекхаьчча, виъ теш веза, я Мухьаммад?» Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «نعم يا سعد, веза», элира. Цо и бохуш лаьтташехь, гондахь асхьабаш болуш, оцу СаӀдас элира: «والله يا محمد, ша шен зудчунца Ӏаш стаг волуш ша тӀекхаьчча цунна, ша цунна тӀекхаьчча, шена-м ца веза хьуна цхьа а теша. Ша-м и стаг, и зуда дуьйр дара хьуна, я Мухьаммад. Асхьабаш цецбевлла: «Валлахи, валлахи, хац. Элча, Ӏалайхиссалам, цхьаъ дуьйцуш ву, беш хьехам бу, ма гӀиллакхе дац, сахьац боху», аьлла, юьхь тӀехь хийца а белла, гӀовшах хьоьжуш бара асхьабаш. Элчано, Ӏалайхиссалам, церан хьал довза а девзина, дӀасахьаьжча, Элчано, Ӏалайхиссалам, къажа а къежа, элира: «أتعجبون من غيرة سعد؟» ХӀокху СаӀдан эмгараллах цецдевлла ду шу, аьлла. «أنا أغير منه», аьлла. Оцу СаӀдал а эмгаралла долуш ву со-м, аьлла. «فالله أغير مني». АллахӀ соьл а чӀогӀа ву. АллахӀ соьл а чӀогӀа эмгаралла долуш ву. Шу СаӀдан гӀайратах цецдевлла, амма со АллахӀ, со кхин чӀогӀа ву оцу стагал а гӀайрат, АллахӀ соьл а чӀогӀа ву, Элчано, Ӏалайхиссалам. Яъни, и гӀайрат адамехь хила езар ду иза. Иштта асхьабашкахьа, вай церан дийцарш дийцча, дуккха а карайо вайна цаьргахь хилла йолу гӀайрат, церан дегнаш чохь хилла йолуш йолу гӀайрат. МуӀаз бин Джабал, Дела реза хила цунна, цхьана дийнахь хиллера Ӏаж бууш хиъна Ӏаш, цуьнан хӀусамнана хиллера цуьнан гергахь. Кхо охьабиллина болу Ӏаж зудчо хьаэцна кхаьллира кхуьнан, فدخل عليه غلام له, кхо МуӀазан лай чу веара, лай чу а веана, чекхволуш, кхуьнан зудчо хьаэцна ша кхаьллина болуш болу Ӏаж оцу лайна белира. Яъни, хьаьнгара дожа мегаш хӀума ду-кх иза. Ша биъна аьлла белла ма бац иза зудчо, субхьаналлахӀ. Оцу лайх хӀума йоцуш пекхар ма ву иза, цунна шайн йисина йолу хӀума луш ма ю, къечун ло, мискачун ло, гӀийлачун ло, шен лайх къинхетам беш цу зудчо хьаэцна и Ӏаж оцу лайна дӀабелла иза. А МуӀаз оьгӀазвахана. ХӀунда? Оцу зудчо ша кхалла а кхаьллина, биъна болуш болу Ӏожах Ӏаж оцу лайна белча оьгӀазвахана, шен карахь йолу Ӏаса коьртах туьйхира оцу зудчун МуӀаз. ХӀунда? ГӀайратан ду иза. Юххула оцу зудчун хаийтархьама, айхьа бага Ӏиттина йолу хӀума кхечаьрга дӀа ма ло, хӀей, ларде хьурмат. Зудчо гӀофал йолуш телла ма ду и, аса лайне безам болуш и вазвеш дина дац, цо цунах къинхетам шен майрачун хьалха дӀабелла Ӏаж бу, делахь МуӀазана ца дийцира, цо коьртах Ӏаса тӀекхийтира шен зудчун. И хӀун ю, ахь гӀиллакх доцуш? Ахь биъна Ӏаж муха ло нехан стагана? Арахьа волчу стагана ахь муха ло айхьа кхаьллина йолу хӀума? А тахана, хьай лераме бусалба вежарий, зударий ара а бевлла, хаза къамелаш деш вай муха лела, кхечу стагашца хаза къамел деш, хаза бист хуьлуш. Массо а къамелаца вахьа а хиъна, 10 минотехь, 20 минотехь вас хала бовлий къамелаш деш, хӀуш дууш, тӀегала а бовлий, нехан тегарш царний къамелаш деш хӀунда Ӏаш бу вай зударий, хьай лераме бусалба нах? Вайца хила ца еза гӀайрат тӀаккха? Хьан йиша, хьан нана, хьан йоӀ, хьан хӀусамнана, хьан бакъо юй? Хьан даг чохь ревность хила езаш яц. Иза сийлахь гӀайрат ю хьуна, хьай лераме бусалба стаг. Хьо хьайн доьзал ларбеш ву хьуна, нагахь санна хьуьш тӀех ца бовлийта. Вай ца боху. Вай Ӏадатехь, вай гӀиллакхашкахь ма-хиллара, стаг керта веача, гергарниг веача, воккханиг веача, марша вогӀийла, де дика дойла, хӀун деш ду, могуш вара, иза дац вай дуьйцург. Иза мегаш ду, Ӏеламчу наха а боху иза. Хьо веана вахана, аз кӀаддина, качбелла, охьахевшина къамелаш яр, иза кхин ойла. Иза кхин хӀума ду. Амма хьо веана вахана, хӀун деш ду, могуш Ӏаш ву, доьзал муха бу, воккханиг, жиманиг хаттар. Халас, цу тӀехь чекхдала деза къамел. Кхин охьахевшина къамелаш деш, яамаш юуш, чайнаш муьйлуш, йоьлуш, кхидерг дуьйцуш, и зудчун дагана дагахь хӀумма дацахь, АллахӀа дихкина долу хӀумаш ду. Цул тӀехвалар ду иза. Вай дегнаш чохь гӀийрат хила ма еза хилахь, АллахӀа вай лардийр ду, вай вайша доьзал ларбахь, АллахӀа ларбийр бу уьш. ХӀунда аьлча вай цхьана хӀуманна тӀегӀерташ ду АллахӀана хуур ма ду, вай Деле доӀа дийр ма ду, вайша доьзал ларбе аьлла. А тахана мел дукха вай нахана юкъахь даьржина, ирча хӀумнаш даьржина, хьай лераме бусалба нах. Ма дукха ирча хӀумнаш даьржина вай нахана юкъахь гӀийрат йиса а йисиний те аьлла. Вай нахана юкъахь хӀинца эмгаралла бохуш долу хӀума стегарийн дегнаш чохь диса а дисиний те аьлла. ويا للعار. Ма доккха эхь ду-кх иза. Ма доккха зулам ду иза. Ма доккха фитна ду иза. Ма ирча хир ду хаьий шуна вай тӀаьхье, вай стоьмаш, вай иштта дӀадолхахь, Дала вай къинхетам ца бахь, вай вешан динехь нис ца лахь, ваьш вешан гӀийрат хьал ца латехь, вешан дегнаш чохь цӀерш вай ца кхарстехь, Вайша хила дезаш долчу динехь нисделла вай чӀагӀ ца лахь, вайша дазонаш тӀехь вай нийса ца лахь, хьайн лераме бусулба нах, шуна гур ду-кх, Дала вочунах вай лардойла, ма вон хир ю хаьий шуна тӀаьхье. Дала вай ма гайтийла иза. Хьайн лераме бусулба нах, АллахӀ Дала вай доьзуш вай лардойла тӀе эхь дахарх. АллахӀ Дала вай лардойла вон долчу хӀуманах. Вай ваьш лардала хьовсий жимма, Дала тӀаккха вайна гӀо дийр дара-кх. Вай дехий Деле: я АллахӀ, тхан сакхташна гечдехьа, тхан гӀалаташна гечдехьа, тхоьгара дийлинчарна гечдехьа, оха тоба до-кх бохуш тоба дай вай, Деле доӀа дай вай, дехий вай оцу АллахӀе: я АллахӀ, тхан дегнаш чохь ийман чӀагӀдехьа, ийман лакхадаккхахь, ийман цӀе кхарцдехьа тхан дегнаш чохь, лаккхара хир долу иймане кхачадехьа, хьо везар дукха лолахь бохуш доӀанаш дай вай, я АллахӀ. Хьайн лераме бусулба нах, ма дукха ду-кх тахана оьгуш долу ирча хӀумаш, и гӀайрат дӀаялар бахьана долуш бен эгна дац шуна. Вай дегнаш чуьра и эмгаралла дӀадалар бен бахьанаш дац шуна уьш. Ма чӀогӀа хилла-кх асхьабаш шайн дин лардар. Ислам дино бен кхиийна ма дац цаьргахь и гӀиллакхаш. ВаллахӀи, вай олу, вайнехан гӀиллакх иштта ду, вайнехан гӀиллакх вуьшта ду. ВаллахӀи, ислам дино дина, ислам дин лелийна болу Ӏелам нах вай Нохчийчохь, вай нохчийн гӀалгӀай махкахь, вайнехан мехкашкахь Ӏелам нах болчу хенахь, цара кхиийна гӀиллакхаш ма ду уьш, ислам дин царна вайна юкъахь хаза хир долу гӀиллакхаш. Вай воккханиг ларар, вай воккхачу стагца хила безаш болу лерам, деца-ненаца вай хила безаш болу лерам, юкъаметтигаш, уьш шадолу хӀума вай хьалаьцча, Ӏилмано, ислам дино бен цхьанна а меттехула деана ма дац вайна Ӏадаташ. Ислам дино деана Ӏадаташ ма ду уьш. Ислам дино вайна кхиийна долу хаза гӀиллакхаш ма ду уьш. Оцу гӀиллакхаш, хаза мел долу гӀиллакхаш тӀехь вай латта а ма деза. И гӀайрат бес-бесара хуьлу, хьайн лераме бусулба нах. Стаг зуда ялийча, нана ма хуьлу шен несца гӀийрат йолуш. Даим гӀирмир хуьлу несанний, марнанний юкъахь. И гӀирмир хӀунда хуьлуш ду? Оцу нанна жима волуш дуьйна хьо кхиа а вина, хьо вуза а вина, хьо воьхина, нахала хьо гӀоле хила лууш, массо а хӀуманца хьо ларвеш, хьайн нанас кхиийна ма варий хьо воккха хиллалц. Я гӀо а вахана зуда ялийна, хьо ведда дӀаваха цхьанхьа, хьайн зудчуьнца воьлуш, нанна тӀе чехаш дӀаволавелча, нана оьгӀаз йоьду тӀаккха. СубхьаналлахӀ. Нана чехош зуда хьоьстуш. СубхьаналлахӀ, вай бохург дац, зуда хьаста ца мега боху. Амма нана чеха а еш, кхунна хьо кӀилло ваьллехь, ялалла, Ӏалам ма доккха эхь ду иза. Хьайн лераме бусулба нах, и нана йолчохь цкъаллиг вара цкъа, вайна мегар дац тӀехвала шен зудчуьнца. Яъни, хьо ненаца вон вистхуьлуш, зудчуьнца хаза къамел деш. Ма дукха гина вайна, нах гиний? Вай лулахь бу уьш. Хьалха лулахой коча ма доьлхий вай. Вайна бевзаш бу уьш. Хийла иштта нах, шуна хӀоранна а ган а гина уьш. Амма хӀоранна ша ца хуьлуьйту, ца хуьлуьйту? Ас со ца хуьлуьйту, ахь хьо ца хуьлуьйту иза. Амма вайгахь хила мега шуна цкъа-цкъа. Вайна хаа а ца хууш. Хьайн лераме бусулба нах. Хьан нанас хьо хьоьца эмгаралла лоцу, яъни несца. ХӀунда лоцу цо эмгаралла? И эмгаралла, вай ма-аллара, динца а ду, суннатца а ду эмгаралла. Хьайн доьзал ларбарца а ду, дай-наний ма ду и шен доьзалца эмгаралла. Цундела дукха кӀеда хьесталуш, воьлуш зудчуьнца къамелаш дар да-нана долчохь, вай Ӏадатехь ду олу вай иза, ислам динехь ду шуна иза. Вай Ӏадатехь ду иза, ислам динехь ду, тахана Ӏадаташна гена бевлла. Цхьаболу нах шаьш ислам динехь, ийман чохь ша чӀагӀ ма веллинехь, цхьа Ӏадат оьшуш дац, дерг дӀатаса деза, массо а хӀума, хӀара дай, ва дерг вайнехан Ӏадаташ, гӀиллакхаш, уьш цхьа а хӀума дош яц. Вайнехан Ӏадаташна юккъахь дуккха а ду шуна ислам дино, динца чу деана, ислам динца гӀиллакхаш, Ӏадаташ. Исламах доцуш, бусулба динехь доцуш гӀиллакхаш ду Ӏадаташ вайна юккъахь. Уьш вай Ӏадаташ дац, зударий итбар тера, уьш гуьржашкара хьаэцна ду, тӀаккха дуккха а до, нахана тӀехвуьйлуш зуламаш мотт беттар тера, уьш а до, кхечу бес-бесара къаьмнашкара хьаэцна ду. Уьш вайнахана юкъахь хьалха хилла ма дацара. Уьш наха, керста наха вайна юкъахь хьан выработать дина тӀедехкина Ӏадаташ ду. Уьш ду тӀеэцнарш. Амма сийлахь долу Ӏадаташ, зудчо шен майрачун цӀе яккха мегий шен да-нана долчохь. Яъни марда, марнана долчохь, «Ӏенех, вов, минех», бохуш, шен цӀераш йохуш, кӀеда-мерза ела а йоьлуш, чай муьйлуш кӀант, нус ду, хиъна Ӏаш. Дай-наний ду дӀасахьийзаш, царна хьалха и хӀума леладар мегаш дуй динехь? Хьо ийман чу а веана, хьо ислам дин чу чӀагӀвелла, хьан Ӏадаташ дӀадала деза бах, хӀан-хӀа, ислам дино ца боху вайна иза. Ислам дино хьан да-нана долчу хьан зудчуьнга хьан цӀе ма яккха боху. Ислам дино ма боху иза. Вай Ӏадатехь ду иза. ХӀокху Ӏадат ахь дӀадаьккхича, важа ахь дӀадаьккхича, ийман чуьра дӀаволу хьо, хьуна хьо ийман чохь ву моьттуш, ийман лахдолу. ХӀунда аьлча хьайн дега, нене гӀира-мира дойту ахь цаьрца. Хьайн хӀусамненца уьш гам бо ахь бухале хьайн дай-наной. Муха гам до ахь? Дукха чу а кагваларца. И хьайн хӀусамнана хьо волчохь, хьайн чу ваханчу хенахь, хьайн доьзал юкъахь волчу хенахь, хьайн хӀусамненца кӀеда-мерза хилахь, амма хьайн да-нана долчохь ларлуш хила. Цаьрга гӀира-мира ца дайта. Уьш тӀехь ца бовлийта зуламанца хьайн хӀусамнанна. Хьайн хӀусамненан хьакъ ма ду ахь лардан дезаш хьайн доьзал хьалха. Хьайн деца, хьайн ненаца. Хьайн дай-наний, хьайн хӀусамнанна тӀехдала ца лахь, хьайн да-нана долчохь эрна бегаш ма бе хьайн зудчуьнца. Яъни, цӀе ма яхийта хьайн да-нана долчохь. Ларло. Хьайн дайний, нанний хьайгахь ца дезар долуш, даим хьо кхиа а вина воккха хиллачу хенахь, ахь шайга болуш болу уьйр-безам, шайга йолуш йолу тидам дӀа а баьккхина, цунна тӀе бахийтина аьлла ма хета царна. Цундела и да-нана церан дегнаш лардан деза вай, кӀеда-мерза. Дега-нене хаза, кӀеда-мерза. Церан атталла цӀе а ца йоккхуш, я сан нана, я дада аьлла, хьайн дега-нене хаза вистхила, цаьрца хьайн хаза кӀеда-мерза а волуш, зудчуьнца мелла шогий, дарло бохург дац иза, юкъаметтиг херо латтош хьайн да-нана долчохь, нах болчохь. Хьалха мухьаддисаша хьадис хьаоьцуш ца хилла иштта болчу нахера. Шуна хаьий, хьайн лераме бусулба нах, хьалхалера Ӏеламчу наха, ШафиӀи-гӀар болчу хенахь, царал хьалхарчара, БухариГӀар, царал тӀаьхьабаьхкина болу Бухари, Муслим, цара жархь-таӀдил ечу хенахь хьадис хьаоьцуш бохург ду иза, Ӏоттар яра стаг, хӀара мегар ву, хӀокхуьнгара хьадис дина хьаэца мегар ду, хӀокхуьнгара мегар дац бохуш, иза дӀасадоьцучу хенахь, цара хӀун деш хилла хаьий шуна, хӀетахьлера салафаш вай, хьалхалера Ӏеламчу нах вай? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиийна йолу жил, цо кхиийна йолчу чкъуьйра тӀаьхьабогӀучара, табиӀинаш. Шайн дин хьаэца хьаьнгара ца магош хилла хаьий шуна? Нахана юккъахь вела а воьдуш, шен зудчуьнца дӀавоьдуш волу стагера хьадис хьаоьцуш ца хилла цара, къонах вац иза вала. Нахана юккъахь зудчун куьг хьалоцуш, я тӀехула пхьарс боккхуш, я чухула пхьарс боккхуш, я зудчун тӀе тийсалуш куьйгаш хьалоьцуш, цуьнца воьлуш, нахана юккъахь и хӀума шен зудчуьнца лелош волчуьнгара хьадис хьаоьцуш ца хилла Ӏеламчу наха. ХӀунда аьлча къонах вац, осал ву иза вала. Форма ву иза осал. Иштта болчу нахера Ӏеламчу наха, вай салафаша, хьалха хилла болчара хьадис хьаоьцуш ца хилла, дин вай хьан муха оьцур ду оьзда воцчу стагера? ГӀиллакх долуш вац иза, къонах вац. Къонах воцчуьнгара, оьзда воцчуьнгара, гӀиллакх доцчуьнгара хьадис дин хьаоьцуш ма дац. Цара оьцуш ма ца хилла. Тахана ма ца оьцу адамо, къонах а ца хилча, хьо дин, ахь мел дукха хӀуманаш дийцар, ахь мел Къуръан чуьра аяташ, хьадисаш дийцар дуьйцург хьо хилча, хьо къонах вацахь, я къонахаллах тера лелаш хьо вацахь, хьоьгара хьаоьцур дуй иза, хӀунда? Дин хьаэца бакъо йолуш ма дац вай. Вай муха оьцур ду? Стаг ца хилчахь, къонах ца хилчахь. Цара и къонах вац бохуш, хӀара стагалла, къонахаллах эшош хӀумаш ду бохуш, шайн хӀиттийна дазонаш, бакъонаш хилла, эцу юкъа охуьйтуш хилла цара, шен зудчуьнца эсха забаре а воьлуш, нахана юкъахь дӀавоьдуш, шен дений, нанний хьалха зудчун воьлуш, цуьнан забарш еш волу стаг, цуьнгара хьадис хьаоьцуш ца хилла дин, хӀунда? Эсха лелаш ву иза, ледара хӀумаш лелош ву иза, хӀара ду шуна и дин. И ду шуна и, хьайн лераме бусулба нах, дин. Оцу вай салафаша, оцу Ӏеламчу наха шайн Ӏадатехь долуш долу хӀума, тӀедугӀу долу духарца, лелош болу маттаца, шайн Ӏадатехь шен къомо лелош долу хӀума лелош вацахь, тӀаккха и къонах нахана къонах хеташ вац олий, цуьнгара дин хьаоьцуш ца хилла Ӏеламчу наха. Вай вешан Ӏадатехь динца догӀуш и мел ду, Ӏадат лардан деза, ден-ненан дог лардан деза оцу гӀийратах. Юха а вай дагардикх и эмгаралла, ревность, Делан динца хила езаш ю уггар хьалха, элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хила езаш ю. КхоалгӀа хьайн хӀусамнанна, йижарий, йоӀарий хьайн доьзалехь хила езаш ю. ДоьалгӀа вай дагардира, хьайн деца-ненаца гӀайрат хила езаш ю. Яъни, эцу ден-ненан гӀайрат хьайн хӀусамненан кхачарх ларвеш, и меттиг, юкъаметтиг ларъе езаш ю хьайн деца-ненаца, хьайн хӀусамненаца юкъаметтиг. ПхоьалгӀаниг хӀун ю? Хьайн доьзалехь. Хьайн бераш кегий, мел кегий уьш далахь, мотт Ӏемина уьш далахь, мотт Ӏамманза уьш далахь, ахь хьайн зудчуьнца бегаш забар яхь оцу беран хьалха, оцу беро до эмгаралла. Дала шен фитратехь хьакхуллушехь чудиллина ма ду хӀора акхаронна цхьана хьакха йоцучун эмгаралла. Эцо хоуьйту вай вешан берашка ма хьаьвсина. Жима бер, и мел жима бер далахь, Хьо хьайн зудчуьнца ловза волавелча, и первый эмгаралла ма ло, ца деза, доьлху и бер. Велча жимма хьекъале дацахь иза. ХӀунда? Шена АллахӀа даг чу диллина долу гӀийрат меттах долу цуьнан. Цуьнан даг чохь ревность карзахйолу. Цундела бусулба дино, бусулба динехь гӀиллакхаш юкъадохуш ду, хьайн зудчуьнца хьо ца ловзар берашна хьалха. Уьш дийшина долчу хенахь боху ислам дино, юкъахь пардо хила деза хьо хьайн зудчуьнца Ӏачу хенахь. Хьо хьайн хӀусамехь, хӀинца дина жима бер ду, шу кхаьчна хир иза, я кхин жима хир иза, мотт хууш, ца хууш хир иза. И чохь бер долуш, уьш дӀадийшинчу хенахь шен зудчуьнца, хьалхаваьлла зудчуьнца Ӏаш волуш волу стаг, бусулба дино хӀун боху, пардо лаьцна царна юкъахь, бийшина уьш балахь. Бийшина уьш балахь, кхеташ уьш бацахь, берра и далахь. Дуьхьал я хӀума тасий оцу маьнги, я дехьа чу даккхий шен кхечу велахь. Оцу берашна хьалха уьш бийшина балахь, вайна ислам дино ца магийна шуна иза. Ислам дино вайна ца магийна шуна иза. И бераш йолуш йолу гӀийрат бахьана долуш. Шуна хаьий, тахана дуьненан Ӏилманца жима волуш дуьйна, оцу гӀийрат тӀехь чӀогӀа кхиийна долу адам, царах ма хуьлу маньякаш хуьлу, адамаш дойуш хуьлу, боьха хӀуманаш хуьлу, нахана тӀехволу хуьлу, цӀий Ӏенош верг хуьлу, оцу гӀайрато дойту и. Сийсаз йолу, хьахаца йолу эмгаралла гучуйоккху оцу даг чохь. Динехь хила езаш йолу гӀайрат дӀайолу, и хӀума лелийча дас-нанас берашна хьалха. Да-нана шаьш паргӀат хуьлучу хенахь, шен барт баьккхахь я куьг хьалацахь, шен зудчун паргӀат шен чохь Ӏайш хууш ву бераш доцчохь. Беран гур долчу меттехь мегар дац иза цхьа. Ислам дино вайн ма гойтуш дац иза. Церан шайн хӀусамаш шайн чоь хила еза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, орца шо ма кхаьчча меттанаш декъа аьлла берийн. Цхьана метта ма бийшийта уьш. ХӀоранна шен-шен маьнга хила беза орца шо кхаьччул тӀаьхьа. И ву и гӀайрат. И ву вай доьзалехь хила езаш йолу гӀайрат. Цкъаллиг цкъа дений-нанний мегаш дац шен доьзална юкъахь, хьо суна уггар дукха везаш верг ву-кх аьлла цхьа бер хьаста. Вуьш бераш Ӏаддитина. Вукхара цуьнца хьагӀ лоцу, Юсуфца муха лецира цуьнан вежарша. Юсуф, Ӏалайхиссалам, цуьнца хьагӀ муха лецира цуьнан вежарша? 12 ваша хьагӀ ма лецира цуьнца, Якъубана и дукха веза аьлла. Шайна хиъначу хенахь, Якъубана и шайла дукха везий хиъначу хенахь цара велиира и шайн ваша волуш. Шайн ваша волушехь, оцу вежарша велиира Юсуф. ХьагӀ лаьцна, даг чохь йолуш йолу цкъа дуьххьара и гӀайрат карзахъяьлла. Цундела, лераме бусулба нах, вайн динахь ислам дино ца магадо, хьан цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ бер хилча, царна юкъахь вайга хоьттуш хӀумаш ма дац, цхьаъ дукха дезаш хуьлу, харцахьа дерг дезаш хуьлу цкъацкъа, цкъацкъа могуш дерг, могуш доцург дезаш хуьлу вай. Я аса берашна юкъахь, доьзалхочу юкъахь цхьаъ чӀогӀа къастийна дукха дезаш хила тарло, и вайга хоьттуш хӀумаш да, даг чохь долу хӀума. Ахь хьайн даг чохь дерг, хьайн гӀофал хуьлий, дагахь доцуш ваха а вуьйли, шух массарах дукха везарг хӀара ву суна, хӀара хьан велла аьлла, ахь къаста а вина, я цунна хӀума эцарца, я цунна хӀума яларца, цхьаьна цхьа хӀума яла вукхарна ца елли ахь, я цхьаьна цхьа хӀума кховдий вукхарна шу хьан тӀе елли ахь, хьайн цхьаъ къастий ахь, я уггар жиманиг хир иза, я уггар воккханиг, я юккъерниг, ахь хьайн къаста а вина маттехула цаьрга дӀа аьлчи, цара цуьнца хьагӀ лоцур ю. Цкъа а мегар дац вайна иза. Оцу берийн ю гӀайрат. Царна и шайн гӀайрат лело ца хаьа, цундела вешан доьзалш хьалха а лардала деза вай, оцу доьзалш тӀехь гӀовш юкъахь а лардала деза вай. Иштта и гӀайрат вай асхьабашкахь, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ма чӀогӀа хилла и гӀайрат. Ӏелас, Дела реза хила цунна, шен хӀусамнана ФатӀимаца бага хьокхуш йолу сивак цхьаьна эмгаралла лоцуш хилла цуьнца. Цо бага хьоькхуш йолу сивак цхьаьна ревность хилла Ӏелин. Цхьана дийнахь ФатӀима яра, Дела реза хила цунна, Элчан, Ӏалайхиссалам, йоӀ ю иза, Ӏелин хӀусамнана. Багахь сивак хьоькхуш, багахь шен цергаш тӀе сивак хьоькхуш Ӏаш. ФатӀимат йолуш цхьа байт элира Ӏелас, Дела реза хила цунна: «لقد فزت يا عود الأراك بثغرها، وما خفت يا عود الأراك أراكا. لو كنت من أهل القتال قتلتك، وما لي يا سواك سواكا». Ӏелас элира: «Ма декъала хила, паргӀат елла хьо, хӀай сивак дечиг, шен хӀусамненан бага кхаьчча ловза яьлла. Хьо-м кхоьруш яц, хӀай сивак, шен зудчун багахь шех шена гарна. Хьо хиллехьара тӀом бан къонах волуш стаг хьо хилча, хьо тоьхна вуьйр вара ша. Хьо бен сивак кхин гуш хӀума яц шена». Ӏела шен хӀусамненца бага хьокхуш йолу сивак цхьа а цхьана эмгаралла лоцуш хилла. Оццул шен хӀусамненах кхин хӀума хьакхадала ца лаьара ду иза. Оццул чӀогӀа гӀайрат хилла цунна шен хӀусамнана ларъярехь. ТӀаккха вай ма хила еза шу иза. Вешан хӀусамнаной ларбарехь, вешан йижарий ларбарехь, вешан доьзалш ларбарехь, царна юккъехь веш лардаларехь, деца-ненаца йолчу юкъаметтигехь лардарехь, массо а хӀуманца вай хила дезаш ду, лераме бусулба нах, и гӀайрат вешца йолуш. ТӀаккхий бен тоьлла хир дац шуна вай. Вешан ислам дин гӀиллакхаш чу вай дахкалца, вешан дин вай цергашца, кхелашца хьалаццалца хир бац вайн толам, декъала кху дуьнен чохь. Лераме бусулба нах, уггар хаза долчу ислам гӀиллакхашах гӀиллакх ду шуна иза гӀайрат. И эмгаралла хӀоранна даг чохь хила езаш ю, вай ма-аллара, сийлахь ерг ю иза, сийсаз ерг ю иза. Сийсаздовларх Дала лардойла вай, Далла дукха езаш йолу гӀайрат, Далла дукха дезаш долу, цуьнан сийдолу Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха езаш долу эмгаралла и вай дегнаш чохь и Дала и кхиайойла, Дала вай ийман чохь чӀагӀдойла, лекха хир волчу Дала шен лазаме хир долчу Ӏазапех лардойла вай. Кху къамелехь, кху хьехамехь нийса а долуш, кхетаме а долуш, Къуръан чуьра, суннатера а долуш, нийса а долуш ас аьлларг, АллахӀ Дала сох, вайх бина къинхетам бу иза. Кху хьехамехь ледара а, ас хан нийса доцуш доьзнарг, и са а ду шуна, шайтӀанера а ду шуна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Оцу лекха хир волу АллахӀ цу шайтӀанах ларло со. أقول قولي هذا وأستغفر الله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله.